Ko au Palakisi ʻInau, ʻoku ou fie talitali kimoutolu hono kotoa ʻi he efiafi ni ki heʻetau polokalama ko ia fakauike. Pea ʻofa pē ʻoku faingamālie e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi homou ngaahi fāmili. Pea kimoutolu ʻoku mou mamata mai pe meʻa mai ki he polokalama ʻi he houa ni, kae ʻumaʻā foki kimoutolu te mou toki maʻu e ngaahi faingamālie mo ia. ʻOatu e kole fakamolemole koeʻuhi ʻoku ʻikai ke lava ʻetau polokalama ʻanepō. ʻOsi maau e hēkesi mo e sote mo e meʻa kātoa. Pea ko ʻetau laptop ʻikai ke ngāue. ʻI ai e kiʻi meʻa fakatekinikale naʻe hoko ki ai. ʻI heʻene pehē naʻe feinga leva hono ʻapongipongi ʻaneuhu ʻo fai hano kiʻi fakatotoloʻi pe ko e hā e ʻuhinga. Pea maʻu e ʻuhinga pea ko eni ʻoku tau toe maʻu e faingamālie ke tau felōngoaki ʻi he efiafi ni. Kimuʻa ke u hoko atu ki heʻetau fakamatala ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou loto ke u toe foki ki he fakamatala ko ia fekauʻaki pea mo e tohi lēsoni Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au. Pea mo e feituʻu ko ia ʻoku maʻu ai ʻa e lēsoni. Pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi foki, ʻi he taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻetau lēsoni Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au, pea ʻomai ki he tuʻunga ʻoku lēsoni tatau pē ʻa e kakai lalahi, ko e young men mo e young women, pea mo e Palaimeli. Nau laukonga kātoa pē ʻa e ʻū kulupu ko ia ʻi he laukonga tatau. Pea ʻomai leva pea mo e tohi lēsoni ko ia ʻoku sio ki ai e faiako, mo e tohi lēsoni ko ia ʻoku sio ki ai ʻa e tamasiʻi ako. Pea ʻoku ʻi ai leva e fehuʻi ʻoku ʻomai kiate au ʻo pehē, ki he kau faiako foʻou ʻi he Lautohi Faka-Sāpate, pe ko e kau faiako fuoloa, ko fē ia koā e konga ʻo e lēsoni ʻoku fakahoko ai ʻa e lēsoni maʻa e kakai lalahi? Ko fē ia e konga ko ia ʻo e tohi lēsoni ʻoku fakahoko ki he toʻutupu? Pea ko fē leva e konga ko ē ʻoku fakahoko ki he Palaimeli? Pea ʻoku ou loto ke tau kiʻi lave ki ai ʻi he nounou pē ki ai pea toki hoko atu ʻetau fealeaʻaki ʻi he efiafi ni. Ko e foʻi telefoni ena ko ē ʻaʻaku. Te u ʻalu leva ki heʻeku laipeli. ʻA ena ʻoku ou lomia ʻeku laipeli. Pea te u ʻalu leva ki he kiʻi takainga tohi foki ʻoku ʻasi ai e laipeli. Pea te u sio leva ki he Haʻu ko ia ʻo Muimui ʻIate Au. ʻAsi atu ai maʻa e ʻapi mo e lotu, Fakamotuʻa 2026. ʻA ia ko e tohi lēsoni ʻoku ʻi ai. Pea te u lomiʻi ko ia ʻoku ʻasi mai leva e ngaahi māhina. Ko Fēpueli eni he ʻaho ni. ʻA ia ko e Fēpueli ʻaho 9 ki he ʻaho 15, ko e laukonga ena e ʻaho ni. ʻOku lomiʻi ko ē laukonga ko ia, ko e meʻa eni ʻoku ou sio ko ē ki ai ʻi heʻeku telefoni. Sai. ʻOsi e talateu, te u ʻalu hifo leva ki lalo ʻoku pehē ai. Sēnesi vahe 6, mo e Mōsese vahe 8, pea ʻasi mai ia e tefitoʻi fakakaukau ko ia ʻoku ʻamanaki ke aleaʻi. Pea ʻalu hifo ai ki lalo, hoko atu pea mo e fakamatala ko ia, hoko atu mo Sēnesi, hoko atu mo Sēnesi ko ē, pea ʻosi ko ia, pea ʻasi leva ko e ngaahi konga eni ia ki he akoʻi ko ia ʻo e fānau. Ko e konga mahuʻinga taha ko ia ʻoku totonu ke meaʻi ʻe he kau faiako. Ko e ʻosi ko ia talateu, ʻoku ʻasi mai leva ʻa e kiʻi fakaʻilonga ko ena he tafaʻaki ʻeku telefoni hangē ha kiʻi tohi. Pea toki ʻasi mai leva ʻoku ʻi ai e malu fakalaumālie ʻi he muimui ki he palōfita ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga e kiʻi tohi ko ena ʻoku ʻasi he tafaʻaki, fakaʻilonga ko ē tafaʻaki, ko e ngaahi konga eni ʻoku totonu ke akoʻi ki he toʻutupu, ki he young men mo e young women. Kapau te u ʻalu ki he lēsoni ko ia naʻa tau situʻa mei ai, Lautohi Faka-Sāpate ko ē naʻa tau situʻa mei ai ke tau sio ki hono kehekehe. ʻA ia kapau te tau ʻalu ki he lēsoni ko ia, ʻe pehē ni leva ia. ʻA ia ko ʻetau lēsoni fakamuimui ko ia ʻi falelotu, Sāpate ʻuluaki, ko e tohi ko ena Sēnesi vahe 5, Mōsese vahe 6, ko ena ia. ʻosi e talateu, pea ʻasi mai heni ʻa e konga ʻuluaki. Pea ʻosi ko ia Mōsese vahe 6, 26 ki he 36. Pea ʻasi mai leva Mōsese vahe 6 veesi 26 ki he 47, mo e kiʻi tohi ko ena ʻoku ʻasi he tafaʻaki. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai ai ʻe he siasi e konga ko ē ke akoʻi ki he kakai lalahi, ko e konga taupotu taha ia ki ʻolunga ʻi he hili ko ia ʻa e talateu. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi tohi ia he tafaʻaki. ʻA ia he lēsoni ko ē Sāpate ʻuluaki, ko e foʻi fakakaukau pē taha pe ko e tefitoʻi tokāteline taha naʻe ʻomai ke aleaʻi ʻe he kalasi lalahi. Pea ko e hoko leva hono hoko ʻona ia, ko e tefitoʻi tokāteline naʻe fiemaʻu ke akoʻi ki he fānau tupu. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke ʻiloʻi ʻe he kau faiako ʻa e kehekehe ko eni. Ko e konga ko ē ki he kakai lalahi, ʻoku totonu ke nofo ai ʻa e faiako. He ʻikai ke toe ala hifo ia ki he konga ko ia ʻa e toʻutupu. He naʻe teuteuʻi e ngaahi konga ko ia maʻa e taʻu matuʻotuʻa ko ia. ʻA e taʻu 11 ki he taʻu 18. Ko e konga ko ē ʻoku ʻomai ko ē ke akoʻi kia tautolu, ko e konga ia naʻe ʻomai ki he kakai lalahi. Pea ʻi ai leva e lēsoni hangē ko ia te tau fakahoko ʻi he Sāpate ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha konga ia ki he kakai lalahi. Ko e toki taimi ia te tau lava ke toʻo ha ngaahi tefitoʻi fakakaukau, pe ko ha ngaahi tokāteline mei he konga ko ia ʻoku ʻohake ko ia ʻo muʻomuʻa ko ē he uike ni, ʻa ia ʻoku akoʻi ko ia ki he young men mo e young women, pe ko e taʻu 11 ki he 18, ʻo fai mei ai ʻetau lēsoni, pe ko e fakamatala ko ē ʻoku tau fai ʻi ʻapisiasi. ʻOfa pē ʻoku mahuʻinga mālie ʻa e kiʻi fakamatala ko ē mo e tali ki he ngaahi fehuʻi ko ē ʻoku ou hanga ʻo ʻoatu. ʻI ai e ngaahi Sāpate, ʻosi tuhuʻi pau mai pē ngaahi konga ia ki he kakai lalahi. ʻI ai leva mo e ngaahi Sāpate, ʻoku fakaʻaongaʻi ʻe he kakai lalahi, mo e young men, mo e young women, ʻa e tefitoʻi fakakaukau mo e tefitoʻi tokāteline tatau hono akoʻi ʻi ʻapisiasi. Pea ko e meʻa eni ʻoku tau faʻa tokanga ki ai kau faiako foʻou. Tau meimei faʻefihia e kau faiako motuʻa. Taimi lahi, ʻomai leva ʻe he lēsoni ia ha tefitoʻi fakakaukau ʻe ua pe tolu pe toe lahi ange. Hangē ko eni ko e lēsoni ko ē te tau lave ki ai ʻi he ʻaho ni. Te u ʻalu pē ki he foʻi telefoni. Pea te u foki pē ʻo ʻalu ki heʻetau lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko eni. Sēnesi, vahe 6 ki he 11 mo e 8. Ke fakaha konga e kakai lalahi. Mai leva ʻa e foʻi konga ko eni ki he fānau ki heʻetau foʻi konga ʻuluaki eni taha. Ua, tolu, fā, ia. ʻOmai leva ʻe he lēsoni ia ʻa e konga foʻi tefitoʻi fakakaukau, pe ko e tefitoʻi moʻoni, pe ko e tefitoʻi tokāteline ʻe fā ke akoʻi ʻi he Sāpate ko eni. ʻOku ʻi ai leva e kau faiako motuʻa ia, pea mahalo ʻoku totonu ke ʻoua naʻa pihia e kau faiako foʻou. ʻOku nau haʻu pē nautolu ʻo feingaʻi tokua ke ʻosi kotoa ʻa e foʻi tefitoʻi fakakaukau pe ko e foʻi tokāteline ko ia ʻe fā ʻoku ʻomai he lēsoni. Naʻe ʻikai ke taumuʻa pehē hono ʻomai he siasi ʻa e lēsoni ko eni. He ko e lautohi faka-Sāpate ʻoku miniti pē ia ʻe 50. Ko e meʻa leva ʻe faiako ʻoku totonu ko ē ke fai, ʻa ia ʻoku ou kau ai au, he ʻoku ou faiako au ia ʻi he kalasi lautohi faka-Sāpate ko ē ʻa e kakai lalahi ʻi homau uooti. Ko ʻeku meʻa ʻoku ou fai, ko ʻeku hanga ʻo teuteuʻi e lēsoni, pea u kole ki he ʻEiki, on behalf, fakafofongaʻi e kalasi, ko e hā koā e meʻa ʻi he ngaahi meʻa ʻe tefitoʻi fakakaukau ʻe fā ko eni, ʻoku fiemaʻu taha ʻe he kalasi ko ia ʻoku ou hoko ko e faiako ki ai. Ko e kole mo e lotu mo e tangi ia ʻoku ou fai ʻe au ki he ʻOtua. Pea te ne hanga leva ʻo tala mai kiate au, Sinaua, mahalo ʻoku sai ke ke nofo pē he foʻi fakakaukau ko ē mo ē. Ua pē, ka ʻikai, taha pē. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ʻe he mēmipa ʻe hoʻo kalasi ʻi he Sāpate ko eni. He ko koe faiako ko e toketā fakalaumālie koe. Pea ko hotau fatongia ʻo e kau faiako ke tau hanga ʻo faitoʻo, fakanonga, fakafiemālieʻi, fiemaʻu kapau ʻoku haʻihaʻi, pe ʻoku ʻi ai ha faitoʻo ki ai. fakalaumālie ki he ngaahi fehuʻi, mo e ngaahi faingataʻaʻia, mo e ngaahi fiemaʻu ʻoku haʻu mo e kalasi ʻi he Sāpate takitaha ʻoku fakahoko ai ʻa e lautohi faka-Sāpate. Ko e tefitoʻi fatongia ia ko ē ko e faiako. ʻOku ʻikai ko e fakaleleʻi ʻo fakalele muʻa pē foʻi konga ʻe fā tokua ke lava e lēsoni. ʻIkai, naʻe ʻikai ke taumuʻa pehē e siasi ia. Naʻe ʻilo lelei pē siasi ia ʻoku fuʻu lahi e meʻa ʻoku ʻomai ki he taimi. Ka naʻe ʻomai ko ē ke lahi, ke ke lotua, ke ke ʻilo ai ha taha pe ua ʻi he ngaahi meʻa ʻe fā ko eni ʻoku totonu ke akoʻi ki he kalasi. ʻA ia ko e tali ia ki he fehuʻi ko ia naʻe ʻomai kiate au kimuʻa pea toki fakahoko ʻetau lēsoni ko ia ʻi he efiafi ni. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, ʻo hangē ko ia ʻoku tau angamaheni ki ai, ʻikai ke ngata pē ʻiate au, ka kimoutolu ʻoku mou fanongo. Ko e ngaahi meʻa te u lave ki ai, mo e ngaahi meʻa ko ē te ke fakakaukau ki ai, pea kuo ke ʻosi ako mo teuteu, ke lava ke tokoni ia ke ʻuluaki hiki hake hoʻo moʻui ko ā ko ē ki ʻolunga. Ke ʻi ai ha faikehekehe ʻi hoʻo moʻui mei he ʻaneafi ki he ʻaho ni, pea ki he ʻapongipongi. Pea toki lava leva ke tau fakaʻaongaʻi ʻa e ʻilo ko ia ke tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kehe. Ko ia ko e lotu ia mo e kole ʻoku ou ʻohake ʻi he efiafi ni, kimuʻa pea toki fakahoko ko ia ʻetau kalasi. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e laukonga ko ia ki he uike ni, Sēnesi vahe 6 ki he vahe hono 11, mo e tohi Mōsese vahe 8. Ko e Sēnesi vahe 6, ko hono equivalent pe ko hono tatau ko ē he tohi Tokāteline, ʻi he tohi Mataʻitohi Mahuʻinga, ʻa e Mōsese vahe 8. ʻI he tuʻu ko ia ʻa e ongo tohi ni ʻe ua, Sēnesi vahe 6 mo Mōsese vahe 8, ʻoku kiʻi lahi ange ngaahi veesi ʻoku ʻi he Mōsese vahe 8. ʻI heʻene pehē ʻoku meimei nofo leva ʻa e lēsoni ko ia ʻoku fakahoko he uike ni mei he tohi ko ia ʻa Mōsese vahe 8. Tau ako foki he ngaahi lēsoni ko ē ʻoku tau situʻa ko ia mei ai. ʻIa ʻĀtama pea mo ʻIvi, taimi naʻe kapusi ai kinaua ki tuʻa mei he ngoue, naʻa na fakafanafanau tapu ange pea mo ʻetau fetalanoaʻaki ko ia ʻi he efiafi ni. Pea tokolahi ʻaupito e fānau ko ia ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. Pea fakakaukau leva e fānau ʻi heʻenau femaliʻaki ke nau hiki nautolu mei ʻĀtama ʻo ʻOnitai ʻAmani. ʻA ia naʻe nofo ai e ongo mātuʻa. Hiki nautolu ki he ngaahi feituʻu kehekehe ʻātakai ko ia ʻo ʻĀtama ʻo ʻOnitai ʻAmani, ʻo langa ai honau ngaahi kolo ke hoko atu ai ʻenau moʻui. Pea pehē leva e talanoa ko ia kimuʻa, naʻe kamata leva ke nau hanga ʻo fakasiʻesiʻeʻaki, pe taʻetokanga, pe meʻa vaʻingaʻaki ʻa e ʻOtua mo ʻene ngaahi folofola, kae ʻumaʻā ʻene palōfita. Hanga leva ʻe he ʻOtua, ʻa ia ʻoku pehē ko e ʻOtua ʻe Sihova. Hanga leva ʻe Sihova fekauʻi ʻa ʻĀtama. Kimuʻa ko ē ke ne fekauʻi ʻa ʻĀtama ke ʻalu ʻo fai ko ia ʻa e malanga mo e lea fakatomala, naʻa ne akoʻi ʻe he ʻāngelo mo Sihova kia ʻĀtama ʻa e palani ko ia ʻo e fakamoʻui. Pea ne fekauʻi leva ke ʻalu ʻo malanga ki heʻene fānau ko ia ʻi muʻa. Manatuʻi foki hili e mavahe e fānau, toe maʻu ʻe ʻĀtama mo ʻIvi ʻa e ongo foha ʻe ua, ʻa ia ko ʻĒpeli pea mo Keini. Pea tau ʻilo pē he talanoa, hanga ʻe Keini ʻo fakapoongi ʻa ʻĒpeli. Naʻe fai ki ai e fakafalala, fai ki ai e ʻamanaki, fai ki ai e ʻunaloto ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Te ne hanga ʻo pusiakiʻi ʻa e hako ʻo ʻĀtama mo ʻIvi ʻi he laine ko ia ʻa e ʻOtua. Pea toe kole foki ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, ʻe lava ke toe ʻomai ha taha. Pea ʻomai leva ʻa Seti. Ko e foha ia naʻe ʻomai. Pea he Sēnesi vahe 5, ʻoku ʻasi ai e tohi hohoko ko ia meia ʻĀtama kia Seti ʻo lele ai kia Noa ko ia ʻoku tau talanoa ko ē ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻI he uike kuo ʻosi ia, ko e laukonga ia ko ē naʻe lave ia ki he palōfita ko ia ko ʻĪnoke. ʻA ia ko e toʻu tangata ia hono fitu meia ʻĀtama kia ʻĪnoke. Pea fāʻeleʻi leva ʻe ʻĪnoke ʻa e tangata ko Metuisela. Metuisela kia Lēmeki, Lēmeki kia Noa, ʻa ia ko e toʻu tangata ia hono 10 meia ʻĀtama ko ia kia Noa. Pea naʻe ʻalu foki ʻa ʻĀtama ʻo fakahoko e ngāue ko eni. ʻIkai pē ke tui ʻa e hako ia ʻo ʻĀtama. Aʻu mai kia Seti, ʻĪnosi, kātoa e kakai ko eni. Pea aʻu mai ko ē ki he uike kuo ʻosi, tau talanoa ko ē kia ʻĪnoke, tau pehē naʻe pehē e fakamatala folofola. Naʻe feʻunga mo e taʻu ʻe 365 hono feingaʻi ʻe ʻĪnoke ʻa e kakai ko ē naʻa nau fanongo ki heʻene lea, pea tafoki ki he ʻOtua. Feingaʻi kinautolu ki ha tuʻunga naʻe lava ai ʻe he ʻOtua ʻo ui kinautolu ko Saione. ʻIkai ke ngata hono ui ʻe he ʻOtua kinautolu ko Saione, toe langa ʻe ʻĪnoke ʻa e kolo ʻo fakahingoa ko Saione. Pea tau ʻilo leva ʻi he lēsoni ko ē uike kuo ʻosi, naʻe ʻave leva ʻe he ʻOtua ia, liliu ʻa Saione, kakai naʻe ʻi ai mo ʻĪnoke, ʻave nautolu ia. Kae tuku leva e toenga. Ko e fakamatala ē ko ē he lēsoni uike kuo ʻosi. ʻI he lēsoni ko ia ʻo e uike ni ke hoko atu ʻetau talanoa ko ia ki heʻetau lēsoni ko ē he uike ni, kapau te tau ʻalu ki he mataʻitofe mahuʻinga, ʻa ia te u ʻai hake pē ʻeku telefoni. Mataʻitofe mahuʻinga eni, te u ʻalu ki he tohi Mōsese, vahe 8, mo e veesi ko ia hono 2, pehē ai: Pea naʻe hoko ʻo pehē ko Metusela, pe ko Metuisela, ko e foha ʻo ʻĪnoke, naʻe ʻikai ʻave ia. ʻAve ʻa ʻĪnoke mo e kolo, kae tuʻu e tamai ko eni ʻo sio hake. ʻIkai ke kau ia ʻalu. ʻA ia kapau te u fakakaukau kiate au, kapau ko au, ʻi ai e ngaahi fehuʻi ki ai ke haʻu ko ʻeku ʻatamai. Ha meʻa ʻoku ʻikai ke feʻunga au ke u kau he ʻalu. ʻOku ʻi ai ha ʻuhinga kehe ʻa Sihova kiate au, fiemaʻu ai ke u nofo. Taimi foki ko eni ʻoku tau ʻiloʻi naʻe fai angahala ʻaupito e kakai ko eni. Ko e kiʻi konga eni naʻe māʻoniʻoni naʻe ʻave. Hoko atu e lau ko ē veesi hono 2, pehē ai: Koeʻuhi ke lava ʻo fakahoko ʻa e ngaahi fuakava ʻa e ʻEiki, ʻa ia naʻa ne fai kia ʻĪnoke. He naʻa ne fuakava moʻoni mo ʻĪnoke ʻe tupu ʻa Noa ʻi he fua ʻo hono manava. Tā ko e ʻuhinga ia naʻe tuku ai ʻa Metuisela. ʻA ia ko Metuisela ko e tamai ia ko ē ʻa ʻĪnoke. Ko e ʻuhinga ʻe haʻu ʻa Noa ʻi he tangata ko eni. Fanauʻi leva ʻe Metuisela ʻa Lēmeki. Pea meia Lēmeki kia Noa. Mo e kei fai angahala pē kakai. Ko e meʻa leva ʻa e ʻOtua ʻoku fai, ʻoku ne hanga ʻo ngaahi fanga kiʻi sitepu ikiiki ʻoku ne ngāueʻaki ke feʻunga ke fakamanatuʻi ki hotau ʻatamai ʻoku tau fuʻu tō atu ki he moana. Ke toe fakafokifoki mai ʻetau fakakaukau mo hotau ʻatamai ki he foʻi laine ko ē pe ko e hala ko ia ʻo e fuakava ʻoku totonu ke tau fononga ai. Hangē naʻa tau sio ki he veʻeteka ko ia ʻo e hikisia. Ko e hikisia, fetaulaki mo e ngaahi mamahi. Fakatomala, ko e ngaahi mamahi ko ia, tuʻumālie, toe hikisia. Ko e meʻa naʻe hoko ki he kakai ko eni. ʻA ia ʻoku tau sio pē tautolu he veʻeteka ko ia, ʻoku hoko pē ia ʻi he ʻaho ni. ʻAsi leva he veesi 4 ko ia, mahalo ʻoku sai ke u ngata pē foʻi fakamatala ko eni, kau ʻalu muʻa ki hono lau atu ʻa e talateu ko ia ki heʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. Ko e talateu eni ʻoku pehē: ʻOku mahuʻinga e ngaahi fakamatala fakakuonga muʻa ko eni, ʻo ʻikai koeʻuhi pē ʻoku nau fakahā mai ʻa e toutou hoko ʻa e fai angahala ʻi he hisitōlia. Lēkooti he kau tangata sikalaipe ʻa e lēkooti ko eni ʻo e folofola. ʻOku ne hanga leva he ngaahi lēkooti ko eni ʻo akoʻi kitaua ki he meʻa naʻe hoko ki hota tupuʻanga ʻo tukuʻau mai kia koe pea mo au. Mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. ʻOku ʻi ai e lelei, pea ʻi ai mo e kovi. ʻOku ʻi ai e melie, ʻoku ʻi ai e mate. ʻOku ʻi ai e fiefia, ʻoku ʻi ai e tangi. Pea tau ako leva mei he ʻū lēkooti fakahisitōlia ko eni ʻa e ngaahi meʻa naʻe hoko, pea tau vakavakaiʻi hotau ʻātakai, hotau ngaahi fāmili, tukui kolo, mo ʻetau feohi fakakāingalotu, pe ʻoku ʻi ai nai ha meʻa pehē ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni ʻo hangē ko ia naʻe hoko ʻi he kuohili. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Kae mahulu hake ai ʻoku nau akoʻi mai ʻa e meʻa ke tau fakahoko ki ai. Tau sio ki he ngaahi meʻa naʻe hoko ko ia kimuʻa, pea tau sio ki he hanga he ʻOtua teuteuʻi ʻa e ngaahi founga mo e kakai mo e kau palōfita. Ke nau hanga ʻo fakatafoki ʻa e kakai ko eni, ke nau foki mai ki he ʻOtua. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu, pehē ai: Naʻe maʻu ʻe Noa ʻa e ʻofa ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki. Ko e hanga ʻe au ʻo fakatokangaʻi e foʻi lea faka-Pilitānia ko ia, naʻe hōifua ʻa e ʻOtua kia Noa. Naʻe ʻofa ʻaupito pē ʻOtua ia kia Noa, pea toe ʻofa pē ki heʻene fānau hono kātoa. Tautautefito ki heʻene fānau ko ia naʻe fai angahala ʻi he taimi ʻo Noa. Talu hono feingaʻi mai meia ʻĀtama, ʻo fai mai ia ki he toʻu tangata hono 10 ko Noa, mo e kei fāinga pē kau palōfita mo e palopalema tatau pē. Ko ia naʻe hōifua ʻa e ʻOtua kia Noa. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe tafoki e ngaahi fāmili ʻo Sēleti mo hono tokoua ki he ʻEiki. Pea naʻe fakahaofi kinautolu mei hono veuveuki mo e māvahevahe ʻi Pēpeli. Talanoa ko ē kia Noa, ʻosi ko ia e lōmaki, naʻa tau ʻilo ʻi he hisitōlia mo e folofola, naʻe langa tokua he kakai ko eni ʻa e taua ko ia Pēpeli. Ko e fakakaukau ka toe hoko ha meʻa pehē, ʻe pē feituʻu ke nau hola ki ai. Kaka he māʻolunga taha ke ʻalu hake vai kia nautolu. Ka naʻe ʻi ai e tama ia ai ko Sēleti. Naʻe hōifua ʻa Sihova ki he Sēleti ko ia, ʻo hangē ko ʻene hōifua ko ia kia Noa ʻi he talanoa ko ia kimuʻa he lōmaki. Foʻi talanoa ni kimuʻa he lōmaki, toe ʻomai e talanoa kia Sēleti hili ʻa e lōmaki. Pea tau ʻeke leva ko e hā e ʻuhinga naʻe hōifua ai e ʻOtua ki he ongo tangata ko eni. ʻA ia te tau feinga ke tau tali ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu, pehē ai: Kapau ʻoku tau fifili, manatuʻi ko ʻeku ʻatu ko eni e Sēleti ʻoku ʻasi atu. ʻUhinga pē naʻa ke fehuʻi ʻo pehē, ʻasi atu foki he tohi ʻEta. ʻA ia ko e tohi ʻEta foki ko e talanoa ia kia Sēleti mo hono kāinga heʻenau haʻu ko ē mei he taua Pēpeli. Pea manatuʻi foki naʻe toki maʻu ʻa e lēkooti ia ko ia ʻo liliu ʻo hoko ʻilo ai ko e tohi ko ia ʻa ʻEta. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻasi atu ai ʻa e fakamoʻoni mei he tohi ʻa ʻEta ʻi he talateu ko ia ʻo e ʻaho ni. Hoko atu e lau ko ē ʻa e talateu. Kapau ʻoku tau fifili ki he founga ke maluʻi ai kitautolu mo hotau ngaahi fāmili lolotonga e fakalielia mo e fakamālohi, ʻoku lahi e ngaahi meʻa te tau ako mei he ngaahi talanoa ʻi he ngaahi vahe ko eni. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻomai e laukonga ko ē ʻi he Fuakava Motuʻa ki he ngaahi fāmili, ko e talanoa e ngaahi fāmili, talu meia ʻĀtama ʻo aʻu mai kia Malakai. Ko e ngaahi fāmili. Pea ko e ngaahi fāmili ko ē ʻoku ʻikai ke nau toe fuʻu faikehekehe fēfē nautolu mo hotau ngaahi fāmili. Palopalema tatau pē naʻa nau fekuki mo ia. Fesiosiofaki tatau pē naʻe hoko ia nautolu, femehekaʻaki tatau pē naʻa nau fai. Ngaahi palopalema kotoa ko ia, ʻoku tau ʻi ai pē tautolu he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻomai leva ia ʻi he ngaahi lēkooti ko ia ʻo e Tohi Tapu, ke tau ako ai tautolu mei he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga ke te tau toe fakahoko, pe te tau femoʻuekina, hono fai ʻa e meʻa tatau. Pea ka hoko mai e ngaahi meʻa ko ia, tau ʻiloʻi hono solova. Tau ʻiloʻi e foʻi ʻakau totonu, totonu ke tau folo. Tau ʻiloʻi e huhu totonu, totonu ke huhu ʻaki kitautolu. Ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa tau puke ʻi he faʻahinga mahaki ko ē naʻe puke ai ʻetau fanga kui ko ia ʻi muʻa. ʻAi pē ke u toe sio ki heʻeku telefoni, ko hono ʻuhinga pe ʻoku kakato e talateu ko ena naʻa ku ʻoatu pe ʻikai. ʻOku hangehangē pē heʻeku ongoʻi ʻoku ʻikai ke kakato ʻa e talateu ko eni. Mahalo ko e ʻuhinga ko e taipe ko ē naʻe fai ʻe he hoa ki heʻetau lēsoni ko ia ʻi he ʻaho ni. Mahalo ʻoku sai ke u tuku eni kau hanga ʻo lau atu mei heʻeku telefoni, ʻoku ngali pau ange ia ʻi he foʻi talateu ko eni naʻa ku lau atu ʻe au ia. Ko e foʻi talateu eni ʻoku ʻasi ko ē ʻi heʻetau lēsoni ko ia ʻi he ʻaho ni. Mahalo ko e foʻi talateu kehe eni ia naʻe ʻomai ko ē ʻe he. Pehē foʻi talateu, ʻi heʻetau moʻui ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni, ʻoku ʻi ai ha ʻuhinga makehe te tau tokanga ai ki he talanoa ʻo e lōmaki. He taimi naʻe akoʻi ai ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e founga ʻoku totonu ke tau tokanga ai ki heʻene hāʻele ʻanga ua mai, naʻa ne folofola ʻo pehē, hangē ko ia he ngaahi ʻaho ʻo Noa, ʻe pehē foki ʻi he hāʻele mai ʻa e Foha ʻo e Tangata. ʻIkai ke ngata ai, ko e ngaahi lea ko ia ʻoku ne fakamatalaʻi e kuonga ʻo Noa, hangē ko e fakalielia, mo e fonu ia ʻi he fai fakamālohi, ʻe lava ke ne fakamatalaʻi tatau pē hotau kuonga. Ko e ngaahi angahala ko ia pe ko e ngaahi maumau fono pe ko e talangataʻa ko ē naʻe fakahoko he taimi ʻo Noa, ko e meʻa tatau pē ʻoku kei fai he ʻaho ni. ʻIkai ke na toe kehekehe naua ia. Ko e ngaahi fakamālohi ko ē naʻe fai he taimi ʻo Noa, ʻoku kei fai pē mo ia he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke tau mahinoʻi ʻa e talanoa ko ē ʻoku tau fai he efiafi ni. Hoko atu e lau ko ē. ʻOku toe fakatatau pē foki e talanoa ʻo e taua ʻo Pēpeli ki hotau kuonga, ʻi hono fakamatalaʻi ʻa e hiki ʻo e hikisia, pea hoko atu ai e puputuʻu mo e māvahevahe. ʻA ia ko e konga ua leva ē naʻa ku lau atu ʻi he talateu naʻa ku ʻoatu. ʻA ia ko e kiʻi talateu nounou ia ki heʻetau lēsoni ko ia ʻi he ʻaho ni. Tau ʻia Noa, tau ʻi he lōmaki, pea tau ʻalu ai ki he taua ko ia ʻo Pēpeli. Ko e ngaahi meʻa kotoa ko ia, hoko ki he ngaahi fāmili ko eni, pea hoko ki he kuonga ko ia, mo e taimi ko ia, ʻoku kei hoko pē ia ʻia kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻomai leva tautolu ai ki he tefitoʻi fakakaukau hono ʻuluaki. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻi heʻeku vakai ko ia ki he lēsoni ʻo e uike ni, naʻa ku toʻo mai pē ʻa e tefitoʻi tokāteline pe ko e tefitoʻi moʻoni ʻe ua ke tau aleaʻi. ʻI heʻeku fakakaukau, he anga ko ia ʻeku kole mo ʻeku lotu, ko e meʻa naʻe ongo mālohi mai kiate au, ko e ngalingali ko e meʻa eni ʻe ua ʻoku fiemaʻu ke fakamanatuʻi kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki ʻoku ou ʻomai, ko hono tefito ʻoku pehē: ʻOku ʻi ai ʻa e malu fakalaumālie ʻi he muimui ki he palōfita ʻa e ʻEiki. Te u lava pē ke u toe hanga ʻo fakalahi ki ai. ʻOku ʻi ai e malu fakalaumālie, ʻoku ʻi ai e malu fakatuʻasino, ʻoku ʻi ai e malu fakapaʻanga, fakaʻekonōmika, ʻoku ʻi ai e malu fakaʻatamai, ʻoku ʻi ai e malu fakaeloto te tau maʻu ʻi he taimi ʻoku tau fakafanongo ai, pe fekumi ai, ke toe mahino ange ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻoku ʻomai ʻe he palōfita moʻui. ʻOmai he kau palōfita kimuʻa ʻi he folofola, mo e kau palōfita moʻui kuo nau mamaʻo atu ʻi heʻetau siasi, kae tautautefito ki he palōfita moʻui ko ia ʻo e ʻaho ni. Tau sio ange tau lau ha ngaahi veesi mei heʻetau laukonga ko ē he uike ni, ke tau sio ange ki he ngāue ʻa Noa naʻe fai, pea mo e founga ko ia naʻe tali ʻaki ʻe he kakai, pe naʻe loto māʻulalo ai e kakai ko ia kia Noa. Pehē ʻe Mōsese vahe 8 veesi 16 ki he 19, ʻosi ʻoku fakalakalaka ʻoku tōtō holo pē ʻoku ʻoatu e ʻū veesi, pehē ai. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe kikite ʻa Noa pea ne akonaki ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua, ʻio ʻo hangē ko ia naʻe ʻi he kamataʻanga. ʻIkai toe ha meʻa kehe ia naʻe akoʻi ʻe Noa. Meʻa tatau pē naʻe akoʻi ʻe ʻĀtama. Meʻa tatau pē naʻe akoʻi ʻe Seti. Meʻa tatau pē naʻe akoʻi ʻe ʻĪnosi. Meʻa tatau pē naʻe akoʻi ʻe Kēnani, ʻe Malelili, ʻe Sēleti, ʻĪnoke, Metuisela, Lēmeki pea mo Noa. ʻIkai toe kehe foʻi meʻa ai. Ko e palani ko ia fakamoʻui naʻe akoʻi. Ko e meʻa naʻe fekau ko ē kia Noa ke ne hanga ʻo fakahoko. ʻIkai ko e fakakaukau ʻa Noa, neongo ko e palōfita ia kuo ʻoange ki ai e fatongia ko eni. Ka ke ne akoʻi ʻa e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. Hoko atu e lau ko ē veesi. Pea naʻe fakanofo ʻe he ʻEiki ʻa Noa ʻo fakatatau ki hono lakanga ʻoʻona, palōfita. Pea ne fekau kiate ia ke ne ʻalu atu ʻo fakahā ʻene ongoongolelei ki he fānau ʻa e tangata, ʻio, ʻo fakatatau ki he meʻa naʻe tuku kia ʻĪnoke. Neongo kuo mamaʻo atu ʻa Nelson, kuo hoko ena ʻa President Oaks ko hono fetongi. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe akonaki ʻaki ʻe Palesiteni Nelson, ʻoku ongoʻi he palōfita moʻui ʻo e ʻaho ni, ʻoku totonu ke kei pusipusiakiʻi, ke kei ohi, ke kei fafanga pea fakaʻaongaʻi. He kuo ne ʻiloʻi ʻe ia, ʻoku tau kei fiemaʻu ia ʻe tautolu, neongo kuo mamaʻo atu ʻa Nelson. Pea ʻosi ko ē pea toe tānaki mai leva he palōfita moʻui ʻo e ʻaho ni, ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku fiemaʻu he ʻEiki ke fakalahi atu ki he ngaahi akonaki ko ē mo e fakahinohino naʻe fai ʻe President Nelson. Hoko atu e lau ko ē e veesi. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe tui atu ʻa Noa ki he fānau ʻa e tangata. Naʻe ui atu ʻa Noa ki he fānau ʻa e tangata ke nau fakatomala. ʻA ia, ka naʻe ʻikai te nau tokanga ki heʻene ngaahi lea. ʻAlu ʻa Noa fakahoko ʻa hono fatongia fakapalōfita. Ke nau tafoki mei he ngaahi ʻulungaanga ko ē naʻa nau ʻefihia ʻi he kuonga ko ia, ʻoku tatau tofu pē mo e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻefihia he ʻaho ni. Ka naʻe ʻikai te nau tokanga ki heʻene lea. Ko e foʻi kī ia. Fai pē fatongia ia ʻa Noa, lea pē ia malanga fakatokanga mo e hā fua. ʻAlu atu pē ia he telinga ko ē, ʻalu pē he telinga ko ē. Hangē ko e lea ko ē naʻe fai ʻe Sihova kia ʻĪnoke, hono uiuiʻi ia ke ne fai e ngāue tatau. ʻA ia talaange ʻe he ʻEiki ia, kuo kamata ke hanga he kakai ko eni ʻo fakafefekaʻi honau loto, pea tuli mo honau telinga, pea kui mo honau mata. Ko e ʻuhinga ia ʻoku nau fai ai e ngaahi tōʻonga ko ia naʻe mamata ki ai ʻa ʻĪnoke hono taimi, pea tukuʻau mai ʻo aʻu mai kia Noa. Hoko atu e lau ko ia. Heʻikai ke u toe lau atu e veesi ko ē 21. Te u lau atu e lea naʻe fai ʻe President Nelson naʻa ne pehē. Naʻa ne fakamamafaʻi mai ʻe President Nelson kia tautolu, ko e malu ko ia ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi, ʻa ia ko e tefito ia, tefitoʻi fakakaukau hono ʻuluaki. ʻOku ʻikai maʻu ia mei he ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi faingataʻa pe pole tau ʻi he moʻui ko eni, ka he taimi ʻoku ʻi ai ha mālohi fakalaumālie mo ha fetuʻutaki pe fehokotaki fakalangi ʻi he vahaʻa ko ia ʻo koe pea mo au pea mo e ʻOtua. Tā ko e malu ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke ʻoua naʻa ke puke, ke ʻoua naʻa ke fanongo ki ha kapekape ʻoku fai holo ha feituʻu ke ʻalu ki ai, ngāue ʻoku ke ngāue ai, pe ko ha faʻahinga faingataʻaʻia ʻoku ke fepaki mo ia. ʻOku ʻuhinga e malu ia ko eni, ko e hanga ʻo teuteuʻi fakalaumālie koe, ke ke aʻu ki ha tuʻunga ʻi hoʻo teuteu fakalaumālie, pea ʻi ho vā ko ia pea mo e ʻOtua, ʻe lava ʻe he ongo meʻa ʻe ua ko ia ke maluʻi koe ʻi he ʻaho ni. hoko atu e lau ko ia ʻa Palesiteni Nalesoni. Neongo ʻa e ngaahi taufa ʻo e moʻui ko eni, pea ngali puputuʻu ai ʻa e fakakaukau, ʻoku hoko ʻa e ngaahi akonaki ʻa e palōfita ko e taula fakamaʻu, pe ko e kāpasa fakalaumālie. Lolotonga ko ē ʻoku tēkina ko ē ho vaka ʻi he hala fononga ʻo e moʻui fakamatelie ko eni, ʻoku hoko e ngaahi akonaki ʻa e palōfita ko e taula ia ke ne hanga ʻo fakamaʻu ho vaʻe ke tuʻu maʻu ʻo taʻeueʻia, neongo e ngaahi taufa kehekehe ʻoku tō mo e ngaahi matangi mālohi, mo e ngaahi peau, mo e ngaahi ngahau vela ʻa e fili, ʻoku ke lava pē ke ke tuʻu maʻu. Pea toe hoko leva e ngaahi fakahinohino ʻa e kau palōfita, ʻoku hoko ia ko e Liahona fakalaumālie kiate koe. ʻOku ʻikai ke u saiʻia he kāpasa ka u ngāueʻaki e Liahona. He naʻe ngāue foki e taimi naʻe ngāue e Liahona, naʻe ʻikai ke ngāue noaʻia ʻa e foʻi kāpasa ko eni. Naʻe makatuʻunga ia ʻi heʻenau tauhi ko ē e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Naʻe toki lava leva ke ngāue e hui ʻo e kāpasa fakakuonga muʻa ko eni. Ko e akonaki ʻoku fai ko ē ʻe Nalesoni ia. Kapau naʻe tuitala, pea ʻi ai pē niʻihi ia he lau ko ia e ngaahi veesi, e ngaahi laukonga kimuʻa, naʻa nau tui ki he ngaahi malanga ko ē naʻe fai ʻe he kau tangata ko eni. Ko e hā e lau ko ē ʻoku folofola ki ai, naʻe ʻave ʻa nautolu ia ki he kolo ʻInoke. Ko e niʻihi ko ia naʻe ʻikai ke nau tuitala ki he ngaahi fakahinohino ko ia ʻa e palōfita, ko kinautolu ia naʻa nau faingataʻaʻia ʻi he talanoa ko ia ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni. Ko e ngaahi akonaki leva eni ʻa e kau palōfita ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea te u toʻo pē ngaahi akonaki meia Nalesoni naʻe toki pekia atu, pea u fakaʻosi ʻaki ha ngaahi akonaki ʻa ʻEletā ʻOakes, pe ko Palesiteni ʻOakes. Ke ta sio ange, he ʻikai ke u toe nofo he ngaahi akonaki naʻe fai ʻe Noa. Ko e toʻo mai pē ke tau ʻiloʻi naʻe sītuʻa, pea taʻefiefanongo, pea fakafefeka ʻe he kakai honau loto ki he ngaahi akonaki ʻa Noa. Te u ʻomai leva e ngaahi akonaki ko ē ʻa e kau palōfita ʻi he ʻaho ni, ke ke sio ange ki hoʻo moʻui fakafoʻituitui mo fakafāmili ʻa koe. ʻOku ke hangē nai ko e kakai ko ia ʻi he kuonga ʻo Noa, pe ʻoku tau kehe tautolu? ʻOku tāpuni nai hotau telinga, pea fakakuihi hotau mata, pea fakafefeka hotau loto ke fanongo ki he lea ʻa e kau palōfita moʻui ʻi he ʻaho ni, pe ʻikai? ʻOku ou ʻoatu leva e ngaahi akonaki ko eni ke hoko ia ko e meʻafua ke ke fakafuofuaʻi ki ai ʻa hoʻo moʻui ʻi he ʻaho ni. ʻUluaki, pehē ʻe Nalesoni, ko e ngaahi fakahā fakafoʻituitui. Naʻe pehē ʻe Nalesoni, ʻi he ngaahi ʻaho ka hoko mai, ʻa eni ʻoku ta nofo ai mo e kahaʻu vave mai, ʻe mātuʻaki faingataʻa ʻaupito kiate kitautolu ke tau hao fakalaumālie, kapau ʻe ʻikai ha takihala, fakahinohino, mo ha ngaahi ueʻi fakaʻaho mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Taimi naʻe papitaiso ai kitautolu ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, naʻe hilifaki e ngaahi nima, foaki kia tautolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke hoko ko hotau takaua ʻo fakatatau ki heʻetau fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu. Pea ʻoku hanga leva e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tataki kitautolu, fakahinohinoʻi kitautolu, fanafana mai ki hotau ʻatamai mo hotau loto ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu ke tau fai. ʻA ia ko e fakaʻamu e akonaki naʻe fai ʻe Nalesoni ia, tau hanga ʻo fakafeʻungaʻi kitautolu ke tau maʻu ha ngaahi fakahā fakafoʻituitui. Fakahā ia ʻoku ʻomai ko ē ʻe Palesiteni ʻOakes ki he siasi fakalūkufua ia ʻo kau ai koe pea mo au. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fakahā fakafoʻituitui mo fakafāmili ia, ko e fatongia ia ʻo koe pea mo au ko e tamai mo e faʻē, ke ta fakafeʻungaʻi kitaua ke lava ke ta ongoʻi ʻa e taimi ko ē ʻoku fanafana mai ai e Laumālie. Pea ongoʻi ʻe he telinga mo e ʻatamai ʻa e taimi ko ē ʻoku tala mai ai. ʻIkai ke ngata heʻetau ongoʻi, ka tau talangofua ki ai. Te u ʻoatu e fakatātā ko eni. ʻI he efiafi ni, teuteu ke fai ʻetau polokalama, ʻoku ou sio ki he uasi ʻoku toe miniti ʻe 10 ke fai e polokalama. tā mai ʻeku ʻofefine naʻe totonu ke haʻu ʻo ʻave hoku hoa ki he kiʻi polokalama honau fāmili, ʻoku ʻikai ke mamaʻo ia mei heni, ʻoku ʻikai ke ʻalu mei Tenima mei he feituʻu ko eni ʻoku ou ʻi ai. Pe te u lava ʻo lele ʻo ʻave ki ai, ko hono ʻuhinga ʻoku pisi, femoʻuekina, lahi e meʻalele he freeway. Naʻe kamata ke u talaange ki ai ʻikai. Ka naʻa ku manatuʻi au ia ʻa ʻene hoʻatā. ʻAlu pē ko ē ki he hoʻatā efiafi, mahalo ki he 3, ko e 4, teletele hake ki he 5. Naʻa ku manatuʻi ʻa e foʻi ongo naʻe haʻu kiate au. Ke u talaange ange ki he hoa pe ʻe sai pē, pe ʻoku loto lelei pē ke u ʻalu ʻo tuku ia ki he ʻapi ko ia hono tehina. Ko e foʻi ongo naʻe ʻomai ko ē kia au. Kau tangataʻa pea fakaʻuhi ki ai. Ko e meʻa ko e ʻuhinga ia naʻa ku hanga ko ē ʻo fakatonuhia ʻaki ʻeku talangataʻa. Naʻa ku talaange ko hoku ʻatamai mo hoku loto. Sai pē he naʻe ʻosi tala mai he taʻahine ʻo ma ʻofefine ʻe haʻu ia ʻo pick up e hoa. Ko e foʻi ʻuhinga naʻa ku hanga ʻo ʻomai ke fakatonuhia ʻaki ʻeku taʻefai foʻi, ʻeku taʻetalangofua ki he ueʻi ʻa e Laumālie. Pea ko e meʻa naʻe kamata ke u pehē atu ki he ʻOtua pea u manatuʻi hake ia pea u pehē atu, te u lele ʻo ʻalu pea u toki haʻu. Ko e ueʻi mo e tataki mo e fakahinohino ko eni ʻa e Laumālie, ʻoku ʻikai ke fakangatangata pē ia ki he ngaahi meʻa fakalaumālie. ʻO hangē ʻoku maʻu hala ʻaki he tokolahi. ʻOku ne lava fakahinohinoʻi kitautolu heʻetau fili fakaʻaho. Ne fakahinohinoʻi kitautolu he feituʻu totonu ke tau ʻi ai, mo e taimi ke tau foki ai ki ʻapi. ʻA e kakai ʻoku totonu ko ē ke tau hoko ko hotau ngaahi kaungāmeʻa. He ko e taimi ko ē te tau fakangatangata ai e ueʻi ʻa e Laumālie ki he ngaahi meʻa fakalaumālie, kamata leva ke ne hanga ʻe he Laumālie ʻo ueʻi kitautolu he ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo e moʻui naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Kamata ke tau fakataʻetokanga atu, ʻikai ke tau fie ongo tautolu ia ki ai. Pea ʻi ai leva e ngaahi uesia ʻe hoko kiate kitautolu ʻi he ngaahi ʻēlia ko ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Hoko atu e lau ko ia ʻa Nalesoni. Pehē leva ai, ko e foʻi akonaki eni ʻoku ʻomai ko ē ʻe he palōfita ko eni. Naʻa ne kōlenga mai kiate kitautolu ke fakalahi ʻetau mateuteu fakalaumālie ke tau maʻu ha fakahā fakafoʻituitui. Ko hono ʻuhinga naʻe ʻomai ai ko ia ʻa e Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au mo e ʻū laukonga fakauike, ke tau lau fakaʻaho. ʻOsi ʻomai pē ho foʻi telefoni ʻaʻau ia, ʻa hono vahevahe ko ia laukonga ke ke lava fai fakaʻaho. ʻOmai pē ho foʻi telefoni ia. Kapau ʻoku ʻikai te ke ʻilo e feituʻu ko ia ʻoku tuʻu ai, totonu ke ke ʻeke. Kapau ʻoku ʻikai te ke ʻilo. Pea kapau te ke lomiʻi pē ko e Mōnite, ʻoku ou lomiʻi e foʻi vahe ko ia. Nofo ai pē he Mōnite. Tūsite, ʻoku ou lomiʻi e foʻi vahe ko ia Tūsite. ʻOsi ʻomai pē telefoni. Nofo ai pē ʻeku ako au ki he Tūsite. Kapau te tau ako fakaʻaho ʻa e folofola, ko e meʻa leva ʻoku hoko kia tautolu heʻetau tuʻunga fakalaumālie, ʻoku tau toe ongoʻi ʻoku tau ʻunuʻunu atu ke toe ofi ange kia Sīsū Kalaisi. ʻI heʻetau ʻunu ko ia kia Sīsū Kalaisi, ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku hoko kia koe ʻi hoʻo ako e folofola. Māmangia ho sio, fonu ho mata ʻi he maama. ʻA e maama ko Kalaisi. Kamata leva ke ke ongoʻi ʻoku ngangana ʻa e ʻuno mei ho mata. Pea kamata leva ke ongoʻi ʻoku ongo lelei hoʻo fanongo. Pea ke kamata leva ke ke ongoʻi ʻoku ke sio ʻaki e mata sioʻata ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe he Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. ʻOku kehe leva ʻa hoʻo lea, kehe hoʻo fakakaukau, kehe hoʻo tōʻonga moʻui. Kamata leva ke ke ongongofua, pea ke ongoʻi lelei ʻa e taimi ʻoku fanafana mai ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko ē kia koe. ʻI hoʻo ongoʻi lelei ko ia pea ongongofua ho loto, ʻikai te ke hangē koe ko au ʻo toe talangataʻa ki heʻene ueʻi. Ko ʻene haʻu pē, ko e lone lau ko ē ka all pens down, ko e ʻalu ʻo fakahoko e foʻi ngāue ko ia, pea toki hoko atu ʻa e polokalama ko ia ʻo e ʻaho. Pehē leva ʻe Nalesoni, ko e malu ʻene hoko ʻi he foʻi fakahā fakafoʻituitui. ʻI heʻetau ako ke ʻiloʻi ʻa e founga ʻoku lea mai ai ʻa e Laumālie kiate kitautolu. ʻOku tau ʻiloʻi kātoa e founga ʻoku lea mai ai. ʻOku lea mai ai he kiʻi leʻo ʻoku siʻisiʻi, leʻo siʻi, fanafana, ka ʻoku mahuhuhuhu ki he loto. ʻO kapau ʻoku ta fakafeʻungaʻi kitaua, ʻIkai ke kaila mai ia pe ifi mai ha meʻalea, ʻikai. Ko e kiʻi fanafana ʻoku ne fai. Pea ta toe hanga leva ʻo ʻiloʻi e feituʻu ʻoku lea mai ai. ʻIkai ke ngata ʻi heʻeta ʻiloʻi ʻa e founga ʻoku lea mai ai, ka ʻoku lea mai kia koe ʻi he konga fē ho sino. Tala mai leva ʻe he folofola ia, ʻoku lea mai ki ho ʻatamai, pea toe lea mai ki ho loto. Ke fefakamoʻoniʻaki ʻa e ʻatamai mo e loto, kae lahi ange ʻa e loto. He ʻoku talanoa mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki ho laumālie ʻo koe. Ko e taimi lahi mahalo ʻoku tau kiʻi faingataʻaʻia ai, hanga leva hotau ʻatamai ʻatautolu ʻo toe fakaʻuhingaʻi ʻa e meʻa naʻe ongoʻi ʻe he loto. Hoko atu e lau ko ia ʻa e fakamatala ko ē he lēsoni ʻa ē. Lea mai e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu te tau lava ke fakahaohaoaʻi, ke fakahaohao atu hotau ngaahi vaka mei he hahau ʻo e fakapoʻuli, mo e ngaahi fakapoʻuli ʻo e māmani, ʻaki ʻa e maama mo e mahino lahi ʻoku ʻomai ʻe he Laumālie. Ko e hahau ʻo e fakapoʻuli ʻoku toʻo ia pea mei he misi ko ia naʻe fai ʻe Līhai ki he ʻakau ʻo e moʻui. Ki he niʻihi, naʻe hanga ʻe he kakapu mo e hahau ko eni ʻo fakakuihi honau mata. Pehē ʻe Nalesoni, ʻi he ʻaho ko eni ʻo hokohoko atu ki he hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻEiki, heʻikai ke feʻunga pē ʻetau ako e ongoongolelei mo ʻetau ʻiloʻi ko ia ongoongolelei mo e ngaahi meʻa ʻoku tau fai. Ka ʻe mahulu taha, ko ʻetau hanga ʻo fakatalatalataʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻetau anga māʻoniʻoni ʻa kitautolu, ke hoko ko hotau takaua. Ko e hā pē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ko e hā pē faifaingataʻaʻia ʻoku ke ʻi ai, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakahinohinoʻi koe. ʻOku ne tataki ʻe ia koe. Vala mai ki ho nima. Tala atu, Sinaua, haʻu ki hē. Ko e mahuʻinga e foʻi fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai ʻe Nalesoni ʻi he ʻaho ni. Hoko atu. Pehē ʻe Nalesoni, ko e temipale ko ha kolotau. Ko e taha ʻo e ngaahi meʻa naʻa ne toutou taukaveʻi, hono hoko ko ia e temipale ko e maluʻanga fakatuʻasino mo fakalaumālie. Ko e ngaahi akonaki eni ʻoku fai ko ē ʻe Nalesoni kia tautolu heni pea toki mamaʻo atu. Hangē ko ē naʻe fai ʻe Noa he taimi ko ē. ʻIkai ke tala mai ʻe Noa ke tangato ko eni faʻu e vaka, ke mai Nalesoni faʻu ha fuʻu vaka ʻaki, ʻikai. Ko e ʻuhinga kehe eni, tala mai ʻe Nalesoni ia. Ka ʻoku ke fiemaʻu ke ke kiʻi hola ki ha feituʻu te ke ongoʻi ai ʻa e nonga. Ko e feituʻu kuo langa ʻe he siasi ʻo tuʻu ʻi māmani. Mavahe mei ho ʻapi. Pehē foki ʻe he siasi, ngaohi ho ʻapi ke hoko ko e hēvani. Pe ko e konga hēvani ʻi māmani. ʻOku toe mo e kiʻi feituʻu ia ʻoku te hola ki ai. Hola tokotaha pē kita ki ai pe ʻoku te hola ki ai mo hoto mali. ʻI he lahi taha ko ē te te lava. Pea ʻoku ʻi he feituʻu ia ko eni ʻa e faʻahinga nonga mo e fiemālie ʻoku ʻikai ke toe maʻu ia he feituʻu. Nonga fakasino mo e nonga fakalaumālie. Ko e fakahinohino ʻoku ʻomai ko eni ʻe he palōfita naʻe toki mamaʻo atu. Hoko atu eni. Meʻa talanoa. Ko e palōmesi eni kapau te tau hola maʻu pē ki he kolotau ko eni. ʻE ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu te ne maluʻi koe mei he ngaahi hahau ʻo e fakapoʻuli ʻo e matelie ko eni. ʻE ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu te ne fakanonga, fakafiemālieʻi ho loto mafasia, faingataʻaʻia, mo e loto mamahi. ʻI he uike kuo ʻosi naʻa ku maʻu ha faingamālie ke talanoa ai mo ha taha ʻo e ngaahi kaungā tangata mai ʻi Sōleki ni. Naʻe siʻi mole atu hono foha. ʻA ia naʻe mohe pē foha ko eni. Pea ne siʻi mālōlō ai. Naʻa ku ongoʻi ʻe au ia e mafasia mo e faingataʻaʻia, mo e kavengaʻia, mo e loto mamahi ʻoku maʻu ʻe he tamai ko eni. Neongo ʻoku teʻeki ke hoko ia kia au, ka naʻa ku ongoʻi ʻa e faʻahinga ongo ko ia, neongo pē naʻe mole ʻeku tamai mo ʻeku faʻē. Ka naʻa ku ongoʻi lahi e taimi naʻe mālōlō ai hoku tuofefine lahi. Pea taimi naʻa ma kiʻi fefanafanahi ai mo e tangata ko eni, naʻa ku ʻoange ki ai e fakakaukau ko eni. Neongo pē ho ngaahi kaungāmeʻa, neongo pē ho hoa, neongo pē fāmili, neongo pē kau taki fakalotu, pe ko e hā ha faʻahinga maʻuʻanga tokoni te ke maʻu mei ha feituʻu, ko e tokotaha pē te ne ʻoatu ʻa e fakafiemālie mo e fakanonga ko ia ʻoku ke fiemaʻu, mo ia ʻoku ke kumi ki ai, ko Sīsū Kalaisi pē ia taha. Pea ko e feituʻu ko ē te ke maʻu ai, ko hoʻo ʻalu ki hono fale tapu, ki he kolotau. He ʻoku ʻi ai ia he loto kolotau. Tāpuni e matapā e kolotau, ʻikai te ke toe fanongo koe ki ha ngaahi meʻa longoaʻa mei tuʻa. Pea huaʻi hake ho loto ai. He ko e taimi ko ē te ne ʻoatu ai e foʻi fakafiemālie ko ia, ʻoku ke ongoʻi koe ʻoku mahuʻi, matafi atu ʻa e loa ko ia pea meiate koe. ʻOku ʻi ai e nonga mo e fiemālie, ʻoku ʻi ai e melino, ʻoku ʻi ai e ʻilo fakapapau ʻi he loto mo e laumālie, ko e palani eni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hangē ʻoku ʻuhinga pehē e talanoa ko ia mo e akonaki ʻoku fai ʻe he palōfita ko eni. Heʻetau hoko ʻetau fānau, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko mo e ʻulungaanga ʻetau fānau, ʻoku ne faʻa hanga ʻo kiʻi uesia ʻetau fakakaukau. ʻI he taimi ʻoku hoko ai, hola ki he kolotau, tau ʻalu ki he temipale, ʻo hangē ko e fakaʻamu ko ia ʻa e palōfita kuo ʻosi tuʻu atu. Hoko atu ʻene lau. Kuo ne fakaafeʻi mai kitautolu ke tau fakakaukau fakasilesitiale. Nelesoni eni. Pea fakahoko atu ʻetau moihū ʻi he temipale, ʻi he lahi taha te tau lava. Pea ʻe tokoni ia ke ne taʻotaʻofi ʻa e hulu ange ko ia ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ʻa e fili. Talamai ʻe Nelesoni ia, ʻikai ke ne hanga ia ʻo toʻo kotoa. Te ne hanga ʻo taʻotaʻofi. Ko e akonaki ia naʻe fai ko ē ʻe Nelesoni ʻoku tau anga maheni ki ai. Hoko atu e talanoa ko ia ki he akonaki ʻa e kau palōfita. Ua, ko e ʻofa mo e fakalelei. Naʻa ne fakamamafaʻi e konifelenisi ʻo ʻEpeleli 2005 ʻo pehē, ʻoku maʻu ʻa e malu fakalaumālie ʻi he founga fetuʻutaki ʻoku tau fakahoko fakaʻaho ʻi he vahaʻa ʻo koe pea mo ho mali, ʻia kimoua mo e fānau, ʻi homou fāmili ki he toenga e kāinga mo e nofo fakakāinga, ʻi he anga ko ia ʻetau nofo fakafāmili mo e feohi ko ia ʻi he uooti mo e siteiki ʻoku tau kau ai. Ko e fakalelei foki ko eni ʻoku toʻo ko ē mei he foʻi lea fakapilitānia ko e peacemaker. Liliu mai e foʻi lea ko eni ko e fakalelei. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ia kiate kitautolu ke fakafonu hotau loto ʻi he ʻofa, he ko ʻene fonu ko ē pea fonu pito hake ki tuʻa ʻa e ʻofa. Ko e hoko pē ha meʻa kiate kitautolu, ko e meʻa pē ʻoku haʻu ki hotau ʻatamai ko e ʻuluaki ko ʻetau fakalelei. ʻOku ʻikai ko e sāuni, ʻoku ʻikai ko e totongi huhuʻi, pe ko e fakafetongi ʻa e kovi naʻe fai mai kiate koe pea mo au. Pe fakatupu ai haʻate ʻita fakamolokau, ʻoku ʻikai te te toe lea ai kita ki he tokotaha ko ia. Ko e taimi ʻoku fonu hotau loto he ʻofa faka-Kalaisi, ko e meʻa pē ʻoku hoko, ko ʻene hoko pē ha meʻa ʻi ʻapi, ʻi he vahaʻa e mali mo e husepāniti, mo e fānau pe ka toe ʻi tuʻa mei ai, ʻoku vave pē fakakaukau mo e loto ke fakalelei, ko e kole fakamolemole. Tatau ai pē pe ʻoku ke tonuhia pe ʻoku ke halaia. Ko e kole fakamolemole ko ia ʻoku ne ʻomai leva e laumālie ʻo e fakalelei. Hoko atu ʻene lea pe fakatokanga naʻa ne ʻomai. Naʻa ne pehē, ʻoku fakaofo pea fakamamahi ʻaupito ʻa e founga fetuʻutaki ʻoku tau ngāueʻaki fakahāhā pe ko e public. pea mo e ngaahi social media, Facebook, TikTok, ko e X, ko e YouTube, ko e Twitter, Instagram, mo LinkedIn. Hanga ʻe he palōfita ʻo ʻomai e ngaahi social media platform ʻoku tau ngāueʻaki ʻi he ʻaho ni ʻe he kāingalotu ko eni Siasi ʻo Sīsū Kalaisi kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea ne pehē, ʻoku fakalilifu, pea fakaʻohovale, pea fakaofo, pea fakatumutumu, fakaʻiseʻisa. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ʻoku tau ō mai ʻo fakahoko ʻi he ngaahi social media ko eni. Ko e fehuʻi ko ē te u hanga ʻo fokotuʻu atu kiate kitautolu he ʻaho ni. ʻOku hoko ia kia koe, ʻoku ke ʻilo ha taha ʻoku ne fakahoko ʻa e ngaahi founga fetuʻutaki ko eni? Kuo hanga ha taha ʻo fakahoko ha meʻa pehē kia koe, ʻosi hoko ē ka. Ko e fakatonga ko ē naʻe ʻomai ko ē ʻe he palōfita ia. He taimi ʻoku tau hanga ko ē ʻo ʻanalaiso pea tau saveaʻi ʻa e niʻihi ko ē ʻoku nau ngāueʻaki ʻa e social platform ko ē, tautautefito ki he Facebook. Ko e pēseti mahalo ʻe 80 pe toe lahi ange ai, ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Mahalo pē ʻoku siʻisiʻi e 80, tau ʻai pē toki 90, fai ki ʻolunga. Ko e ngaahi finemātuʻa ko ē, ngaahi kautaha lotu kehe, ʻoku tātāitaha ke nau hū hake nautolu ia ki he Facebook. Ko e mātuʻa tangata eni ia ʻo e siasi moʻoni ʻoku tau taukaveʻi, Siasi ko Kalaisi. Pea mo e finemātuʻa, mei he motuʻa ki he siʻisiʻi taha, ʻoku nau ʻohake ʻe nautolu ʻa e ngaahi meʻa kehekehe ʻi he Facebook. Sio ko e fakatonga eni ʻomai ko ē ʻe he palōfita ʻi he ʻaho ni. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai? ʻOku hanga leva ʻe he ʻulungaanga ko ia ʻo fakatupu e meʻa ko e contention, pe ko e fekeʻikeʻi. Ko e taimi ʻoku fakahoko ai e fekeʻikeʻi mo e ʻita mo e ngaahi meʻa, ko e meʻa ʻoku hoko ki he laumālie naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai, ʻalu ia. ʻIkai ke fie nofo ia mo koe, te ke toe tau fā atu koe, ui atu ʻosi ʻalu ia. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke nofo ia ʻi ha feituʻu ʻoku pehē. Meʻapango ena ʻoku hanga ʻo kumi hake pe maʻu ha sitatisitika ʻo e faʻahinga kakai, ʻo e faʻahinga kautaha lotu ʻoku nau ngāueʻaki e Facebook. ʻIkai ke maʻu. Ko e anga pē eni ʻeku fakafuofua ʻaʻaku, he ʻoku sio ko ē ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he Facebook. ʻIkai ke toe ha kiʻi taha mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ʻoku ʻalu hake ki he Facebook. Pea ʻikai. Ko e fakatokanga ia ko ē naʻe ʻomai ko ē ʻe Nalesoni kia tautolu he ʻaho ni. Hoko atu leva e talanoa ko eni, hono faitoʻo ni mo e taʻanga papai moʻoni. Naʻa ne toe fakamanatu mai ʻa e kole naʻa ne fai ke tau hoko ko e kau fakalelei. Peacemaker. Ka ʻoku fai mai ha taha lea Facebook ʻoku tau kovi kia koe, ʻuluaki, ʻoua te ke toe tā pē atu ko ē Facebook ʻoku pehē mo pehē. Te text atu pe ko e telefoni atu ki he tokotaha ko ia. ʻI he taimi ʻe taha naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe hoko ia kiate au. Pea naʻe ʻi ai ʻeku fakamatala naʻe fai ʻi heʻemau kiʻi pōtalanoaʻaki naʻe fai heni. Tā ko ē ʻoku hanga ʻe he tama ia ʻo laiviʻi. Pea ne hanga leva ʻe ia ʻo tuku mai he Facebook. Pea mahalo naʻe fanongo ai e tokotaha naʻe fai ki ai ʻeku talanoa. Pea ne ʻalu hake leva ki he Facebook ʻo fai mai ʻene ngaahi lea ai. ʻAi mai pē kakai kiate au. ʻIkai ke u loto au ke ʻalu ʻo sio ki ai. Ka naʻe ʻikai ke u loto au ke fakamatala toe ʻasi hake Facebook ʻo toe fai atu ha rebut tokua hangē ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau Facebook ʻiloa pe ko ha fakamatala pē, ʻikai. Naʻa ku telefoni atu pē au ki he tama. Tā atu ʻikai ke tali mai e tama, fai atu ʻikai ke tali mai. Toki ʻalu atu au he meʻa kehe ʻo afe atu ma fetaulaki mo e tokoua ko eni. Naʻe ʻi ai e fetangi. Naʻe ʻi ai e faʻofua fekita mo e tangata ko eni. Ko e meʻa ia ʻoku ou fakaʻamu ki ai, ko hono faitoʻo ia ʻo e ʻulungaanga ko eni. Ka ʻoku ʻi ai leva ha taha ʻoku lea mai kia koe he Facebook, pea ke hanga ʻo fakamolemoleʻi. Hoko ko e taha fakalelei. Ko e text ki ai, pe ko e inbox atu ki ai, ʻoku fanongo ai meʻa ko e inbox, ko e inbox atu ki ai, pe ko hoʻo tā atu ki ai, pe ko hoʻo ʻalu ki ai ke fakaleleiʻi ia. Hoko atu e akonaki ko ia ʻa e palōfita. Naʻa ne pehē, Tuku ke fonu ho loto ʻi he manavaʻofa ki he kakai kotoa pē. Ngaohi ke fakaʻofoʻofa maʻu pē, maʻu ai pē ʻe he angamaʻa ʻa hoʻo ngaahi fakakaukau. Hangē naʻa tau talanoa ki ai. Taimi ʻoku fonu ai hotau loto he ʻofa ʻa Kalaisi, ʻoku ʻi ai leva e manavaʻofa. Ko e fua ʻo e ʻofa, ko e manavaʻofa. Ko e ʻuhinga ke tau hoko ko e kāingalotu ʻoku fakalelei. Te u toʻo mai leva ʻe au ia ʻa e akonaki naʻe fai ʻe President Oaks. Ko e lea ko eni naʻe fai ia ʻi Provo, naʻe fai ki BYU Provo. Talu hono ui e palōfita ke hoko ko e palōfita, ko ʻene toki fuofua lea eni ki he public, ki he kakai, ʻa ia naʻe fai ko eni he ʻaho Tūsite ko ia uike ni. ʻA ia naʻe fakahoko ia ki he ʻapiako ko ia ʻa e Siasi ʻi BYU Provo. Tau sio ange pe ko e hā e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa e palōfita ia ko ē ʻo e ʻaho ni. Pe palōfita ia. Ko e taumuʻa eni e lea ke ke haʻu. Ko e foʻi lea ʻoku, ko e haʻu, ko e haʻu. Ke ke haʻu ʻo ofi ange kia Kalaisi. Naʻa ne pehē ai ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe fā ʻoku ne fakafeʻātungiaʻi fakalaumālie kitautolu mei heʻetau ʻunu atu ko ia ke tau vāofi pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakaʻamu e palōfita ko eni heʻene lea ki he tamaiki ako. Naʻe tuku telinga foki ʻa māmani ke sio pe ko e hā koā e fuofua lea te ne fai ki he kāinga pe ki he kakai. Pea naʻa nau toʻo leva e lea ko eni ʻo nau hanga ʻo ʻanalaisoʻi mo nau saveaʻi e ngaahi meʻa naʻe tokanga ai. Ko e tefito ʻene lea pehē, ke tau ʻunuʻunu ke tau toe vāofi ange mo Sīsū Kalaisi. Pea ne tala mai leva ʻe ia, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe fā. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻe fā ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakafeʻātungiaʻi hotau vā ko ia mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo ʻetau feinga ko ē ke tau ʻunuʻunu ko ē ke ofi ange ko ē kiate ia. Mau sai pē ke ʻai e foʻi telefoni ke tāmateʻi ʻeku ringa, ko hono ʻuhinga ʻoku kiʻi lahi e tā mai. Ko e lea naʻa ne fai. Pea te tau sio leva ki he foʻi meʻa ʻe fā ko ē naʻe tokanga ki ai. Pea tau sio ange pe ʻoku hoko ia kia tautolu. Pe ʻoku fiemaʻu ke tau tokanga makehe ki he ngaahi meʻa ʻe fā ko eni. ʻUluaki naʻa ne pehē, fakamālohiʻi ʻetau tui kia Sīsū Kalaisi. Naʻa ne pehē ai ʻoku fiemaʻu ʻa e feinga fakaʻaho ki hono fakamālohiʻi ʻetau tui, ʻa ia ʻoku kau ai ʻa e lotu maʻu pē, mo hono ako fakaʻaho ʻo e folofola. Talamai ʻe he masiʻi ko eni, ʻe he palōfita ko eni he ʻaho ni, ngalingali ʻi heʻene vakai mo e ueʻi ʻa e Laumālie ki ai, ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻia tautolu ʻoku ʻalu ia ke momoko ʻetau tui. ʻOku ʻalu ʻetau tui tautolu ia ʻoku ʻikai ke toe kakaha. Kuo poipoila e tui ia. Pea ʻe hanga leva he kiʻi poipoila ko ia ʻo ne hanga ia ʻo fakafeʻātungiaʻi pe taʻofi kitautolu, pe fakasiʻisiʻi, pe fakangatangata ʻetau feinga ko ē ke tau ʻunuʻunu atu ki he ʻEiki. Pehē foki he folofola ia, ko e tui taʻe ʻi ai ha ngāue ʻoku mate ia. Pea talanoa leva ʻa ʻAlamā ia ʻi he Tohi Molomona ʻo pehē, ko e tui ʻoku hangē ia naʻe hanga ʻo fakatatau ki ha tengaʻi ʻakau ʻoku tō ki he kelekele. Pea toki fai leva hono tauhi mo hono fuʻifuʻi. Ko e tauhi mo e fuʻifuʻi eni ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa Palesiteni Oaks. Ko e lotu fakaʻaho. Ko e lau folofola fakaʻaho. Ko hono fuʻifuʻi ia. Koeʻuhi ke tupu e fuʻu ʻakau ko eni, pea aka, pea ʻi ai ha fua, ke lava ke maʻu meʻatokoni ai ha tokolahi. Fakatokanga mai leva ʻa e palōfita ʻaho ni, Sīsū, ʻoku fai maʻu pē ʻa hoʻo lotu pe ʻikai? ʻI heʻeku vakaiʻi ko ē au heʻeku lau e meʻa ko eni, ʻoku ou tokanga ʻaupito au ki he lotu fakafoʻituitui. Ka hangē ko ē ʻoku kiʻi toumokosi pe tōtōholo ʻema lotu fakafāmili. He ʻoku mau toko ua pē foki. ʻIkai toe ʻi ai e fānau. Nofo kehe pē fānau mo e fanga mokopuna, pea nau tuli nautolu maua mei homau ʻapi, ma hiki mai maua ki he kiʻi feituʻu kehe ʻo nofo ai. Hangē naʻa ku ongoʻi naʻa ku sio ki heʻeku moʻui he lea mai e palōfita. fiemaʻu ia ke fakaleleiʻi ʻema lotu fakafāmili. Sai e lotu fakafoʻituitui ia. Toe pehē mai e palōfita, fēfē hoʻo ako folofola? ʻI heʻeku vakai ko ē ʻaku ki ai kiate au fakafoʻituitui, feituʻu ia ʻoku ou mālohi ai au. He ko hono ngāue ʻikai ke u toe ngāue. ʻOku ou sio leva ki hoku hoa pea ma lea, hangehangē ʻoku fiemaʻu ke fakalahilahi ʻene ako. Pea ma palani leva ʻo pehē, te ma ako folofola pongipongi, hoʻatā, pea mo e efiafi. Ko e ʻuhinga ke fakamānakoa ki ai. Ke tutu ha kiʻi maama, ke tutu ha kiʻi afi ʻi hono loto, ke ʻuakai ki he folofola. Ko e kiʻi ʻaho pē ʻe fiha he uike ni ʻema hanga ʻo ʻahiʻahiʻi mo e hoa e founga ko ia. Naʻe lea mai e hoa ʻi he hoʻatā, masi, ʻoku ʻi ai e faʻahinga maama kehe, mo e fiefia kehe, makehe ʻoku ou maʻu. Kapau pehē foʻi ʻaho pē ʻe ua pe fiha ko eni he uike ni, huanoa kapau ʻe hokohoko atu. Ko e fakatokangaʻi mai ko ē ʻe he palōfita, ʻoku hanga ʻe he lotu mo e lau folofola, ʻi heʻene fakamatala ko eni, ʻikai ke u toe lave ki he ngaahi meʻa kehe, ʻoku ke ʻilo pē ʻoku totonu ke fakahoko. ʻO ne hanga leva ia ʻo fakamālohiʻi ʻetau tui mo ʻetau falala mo ʻetau ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ne fakamālohiʻi ka ʻoku kamata leva ke tau loto ke tau ʻunuʻunu ki ai. ʻIkai ke tau toe ʻunu mamaʻo. Tau feinga ke tau ʻunuʻunu ki ai. Ua, naʻa ne pehē ai ko e fakatupulaki ʻa hoʻo loto māʻulalo. Naʻa ne pehē ko e loto māʻulalo ko e master key ia ki he ngaahi ʻulungaanga kotoa pē fakaʻotua ʻoku ke maʻu. ʻA ia ʻoku hanga ʻe he loto māʻulalo ʻo ngaohi pē koe ke ke akoʻi ngofua koe pea mo au, pea tau talangofua ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Hangē ki he vakai ʻa e palōfita ʻo e ʻaho ni, ko kitautolu ko eni mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko e kakai kitautolu ʻoku ʻikai ke tau loto māʻulalo. ʻOku tau loto fefeka. ʻOku tau loto hīkisia. ʻOku tau loto tāufehiʻa. ʻOku tau loto ʻita mo tāngia. Hangē ko ʻene fakatokangaʻi ia, ko e meʻa ʻoku talaange ʻe he ʻEiki ke tala mai ko ē kiate koe pea mo au. Kapau ʻoku ou maʻu e ngaahi loto kehekehe ko ē, ʻoku fiemaʻu ia ke u akoʻi au ke u loto māʻulalo, ke u loto mafesifesi, ke u loto fakatomala. Pea ko e taimi ko ē te u maʻu ai e loto māʻulalo, ʻoku akoʻi ngofua au. ʻE lava pē hoku fānau ʻo akoʻi au. ʻE lava hoku mali ʻo akoʻi au. ʻE lava hoku kaungā tangata ʻo akoʻi au. ʻE lava he faiako ʻi ʻapisiasi ʻo akoʻi au. ʻE lava he pīsope ʻo akoʻi au. He ko hono ʻuhinga ʻoku ou loto māʻulalo. ʻOku akoʻi ngofua e tangata loto māʻulalo ia. Ko e tangata ʻulu pupula mo hīkisia mo fielahi mo ʻita, ko e akoʻi ngataʻa atu. ʻOsi hoto ʻea ʻota he lea ki he kakai ko ia. He ʻoku fakafefeka e loto. ʻAtu pē ʻa paki, tekena mai pē ia. Hangē ko ʻeku talanoa naʻe fai ko e tenisi. Te taʻe pē ke holisi, ke piliki, tau pē naʻa ku aʻu. ʻIkai ke hangē ko e neti ke tau, pe hangē ko e kiʻi ʻalu atu pea toki foki mai. Fiemaʻu leva pehē ʻe he palōfita ʻoku se ʻaho ni. Fiemaʻu kitautolu ke tau loto māʻulalo. Kae lava ke ongo mai ʻa e akonaki ʻa e kau taki ʻo e siasi ni, ʻa e folofola kiate koe pea mo au. Hoko atu ʻa e fakamatala ko ia ʻa Oaks. Pehē ʻe Oaks, kumi tokoni mei he niʻihi kehe. Naʻa ne fakalotolahiʻi ʻa e kau fanongo ke nau kumi ha tokoni mei ha taha pe niʻihi ʻoku nau tui, fai ʻosikiavelenga, pea ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku nau talanoa ki ai. Tā ko ē ʻoku ʻikai ke kovi ia ke tau kumi tokoni ki ha niʻihi kehe. Naʻa tau talanoa ki he meʻafoaki. Naʻa tau talanoa ki he talēniti. Naʻa tau talanoa he ʻĒpalahame vahe 3. Ki he fakahinohino naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻoange kia ʻĒpalahame. Tā ʻoku kehekehe hotau talēniti, kehekehe hotau poto. ʻOku ʻi ai e tama ko ē ʻoku poto ange tama ia ʻe taha. Ko e ongo tama lō ko ē ʻoku ʻi ai e tama ʻe taha ʻoku poto ange ai. Pea ʻalu ai e fakatuʻutuʻunga e poto ʻo ʻalu hake ʻo aʻu ki he ʻOtua, ʻOku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Naʻe kamata e foʻi talanoa naʻe fai kia ʻĒpalahame, naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua e lau taimi mei māmani ki he palanite pule ki Kōlapa. Ko e kiʻi foʻi analogy ia, ko e kiʻi foʻi talanoa fakatātā. ʻOsi ko ē ʻene talanoa ki he lau taimi pea ne hū mai leva ʻene fakamatala ko ia ki he ngaahi meʻafoaki mo hotau ngaahi talēniti. Talamai leva ʻe Oakes ia, ʻi heʻetau feohi ko ia mo hotau ngaahi kaungā tangata, mo ʻetau nofo fakauooti fakasiteiki, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku tau ʻiloʻi lelei. Ko e kau tangata ko eni mo e kau fefine ko eni ʻoku nau ngāue mālohi ʻosikiavelenga e ngaahi ongoongolelei ko eni. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻoku nau matuʻotuʻa ʻenau ʻilo ʻi he ongoongolelei, ʻo fakavaʻe ʻa e ʻilo ʻoku nau maʻu ʻi he ngaahi folofola, tohi fakahinohino ʻoku fakaʻaongaʻi ʻe he siasi ko eni, mo e lea ʻoku fai ʻe he kau palōfita. Ko e niʻihi ia ʻoku fai ki ai ʻa e kumi tokoni. He ʻoku ʻikai ko e talanoa mo e tali ʻoku nau ʻomai ki hoʻo fehuʻi, ko ha fanongo talanoa mei ha taha kehe, pe ko e fakamahamahalo, pe ko e palafu. Ko e talanoa mo e tali te nau ʻoatu, ʻoku fakavaʻe ia ʻi he ʻOtua. Talamai ʻe Oakes ia, ʻoku ʻikai ke kovi ia. Toe ʻoatu e fakatātā ko eni. Tau sio ki ha taha. Ko e tama tatau pē mo koe mo au, ʻi heʻetau moʻui fakaʻaho mo e anga ʻetau ngāue ʻoku fai. ʻO hangē pē ʻoku ui ia palesiteni kaumātuʻa, pe ui ia tokoni pīsope, pe ui ia pīsope. ʻOku hangē leva eni ia, ko e taimi pē naʻe ui ai koe ki ai, ʻoku ne ʻosi ʻilo ʻe ia ia ʻa e meʻa kotoa pē. Hangē ʻoku ʻikai ke loto ia ke haʻu ʻo kole tokoni ki ha niʻihi kehe. Haʻane fehuʻi ki ha niʻihi kehe ha meʻa ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo ʻiloʻi. Tokua naʻa ngali māʻulalo ʻa e tuʻunga mo e lakanga mo e fatongia ʻoku ʻi ai. Pea fakamahamahalo leva ia, fakangalingali pē ʻo pehē ʻoku ne ʻiloʻi. Ka ʻoku ʻikai ke ne ʻiloʻi ʻe ia. Talamai ʻe Oakes ia, ʻoku ʻi ai pē ho ngaahi kaungā tangata mamae te ke lava ke ke kumi ha tokoni meia nautolu. Hoko atu ʻene lau. Pehē ʻene lau, ʻoku nau fai feinga ke muimui ki he ʻOtua, kae ʻikai ʻi he ngaahi fakamatala hala, pe ko e ngaahi fakakaukau ʻoku maʻu online he ʻinitaneti. Maʻu he Facebook, maʻu he YouTube, maʻu he Google, ʻa e ngaahi fakamatala ko ia. Pehē ʻe ʻEletā Oakes ia, ʻi he ʻaho ni, tā neʻineʻi ke ʻomai e tufa talēniti mo e ngaahi meʻaʻofa fakalaumālie, neongo ʻene kehekehe, ka te tau lava ke fetokoniʻaki, ke langa hake ʻa e ongoongolelei ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Hoko atu ʻene fakamatala ʻo pehē, ko e faʻa kātaki pe fakamaumau. Lea fakapilitānia, be patient. Ko e foʻi lea fakapilitānia, pehē ʻene lau, ko e tokotaha kotoa pē ko ha ngāue ʻoku kei lele pē. Pea ne naʻinaʻi mai ke tau faʻa kātaki ʻiate kitautolu, pe ko e niʻihi kehe ko ia, pea tau falala ki he taimi tēpile ʻa e ʻOtua ʻi hono fakaleleiʻi, pe ko hono liliuʻi ʻo e ngaahi veiveiua mo e ngaahi fepakipaki ko ia ʻoku tau fetaulaki fakaʻaho mo ia. Te u fakatātā pē ʻeku nofo ko ē mo koe. Ko e taimi ʻoku ma talanoa ai ki he meʻa ko ē ongoongolelei, pea te u pehē atu, lolotonga ʻema lau folofola pea u pehē atu, ʻalu ange ʻo lau mai ange e tohi Mōsese vahe 8 veesi 1. Ko ʻene tō ko ē hoʻo afe e telefoni, sio koe ki ai, toe pehē mai kau, ʻoku ʻikai ke ʻasi Tohi Tapu ʻi he telefoni. Kiate au foki ko kiate au fakakaukau, totonu ke ne ʻiloʻi ʻoku ʻikai ke ʻasi Tohi Tapu ʻi he telefoni, ka ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi ʻepi ko ē ʻoku ui ko e laipeli. Ko e feituʻu ia ʻoku ʻi ai e Tohi Tapu. Ko e lomiʻi ʻa e ʻepi ko ia, pe ko e laipeli, ke lava ai ke sio ki he Tohi Tapu. Pehē pē ʻoku ne hanga ʻo ʻiloʻi. Toe fai hono fakahinohinoʻi mo hono tokoniʻi ʻanenai ke ne ʻiloʻi ʻa e feituʻu ʻoku fai ki ai e ʻalu. ʻUhinga ko e fakamatala ko eni ʻa e tokotaha ko eni ke tau faʻa kātaki mo fakamaumau, he ʻoku tau kehekehe ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku vave ange ʻenau hanga ʻo ʻiloʻi e meʻa. ʻI ai e niʻihi ʻoku vave ange ʻenau sio pē nautolu ki he meʻa ʻoku mahino kia nautolu. Ko ʻenau lau tuʻo taha pē nautolu, tuʻo ua ʻoku maʻu ia. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku tuʻo tolu, tuʻo fā, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku 11, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku 30 pea toki maʻu. Talamai leva ʻe Oakes ia, kapau ʻoku ke ngāue mo ha niʻihi pehē, manatuʻi ʻoku nau kei ʻi he process ko ia ke sai e moʻui. Pea ʻoku fiemaʻu leva ke ke faʻa kātaki koe ia koe, ke ʻoua te ke ʻita vave, ʻoua naʻa vave lahi ho suka, pea ke lava ke ke hanga ʻo kātakiʻi ʻa e niʻihi ko eni, koeʻuhi ke nau tōʻohi ʻi he ngaahi meʻa ko ia fakaʻatamai, pe fakalaumālie, pe fakapaʻanga, ko e hā fua e ngaahi meʻa kehekehe ko ia ʻo e moʻui. ʻA ia ko e ngaahi akonaki eni ʻoku ʻomai ko ē ʻe Oakes ʻi he ʻaho ni kia koe pea mo au. Pehē leva he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 21 veesi 4 ki he 6, pehē ai: Ko ia ko e lea ki he siasi, folofola ena ʻa e ʻEiki, ke ke tokanga ki heʻene ngaahi lea, ki he palōfita, ngaahi lea kotoa pē, mo e ngaahi fekau te ne fai kiate koe, ʻo ka ne ka maʻu ia, pea ʻaʻeva ʻi he māʻoniʻoni kakato ʻi hoku ʻao. Ko e fakatokanga mai ʻa e ʻEiki kia koe mo au he ʻaho ni. Ka lea mai leva e palōfita, fanongo ki ai, talangofua ki ai, ʻaʻeva fakatatau ki heʻene ngaahi fakahinohino. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. He ke mou tali ʻene lea, ʻo hangē ko e lea ia mei hoku ngutu ʻoʻoku, ʻi he kātaki mo e tui kotoa pē. Kapau te tau mahinoʻi ko e lea ʻoku lea mai ʻaki e palōfita ko e folofola ia ʻa e ʻOtua, pea ʻoku totonu leva ke tau talangofua ki ai. ʻI he taimi ni ʻoku lea mai e palōfita, meʻa ʻoku ʻikai te ke saiʻia koe ai. Pea ka ko e liʻaki, ʻikai te ke fai ʻe koe. Te u fakamatala au. Motuʻa ko ena fuʻu motuʻa. Taʻu meimei taʻu 90 ia. Hā ʻene meʻa ʻoku ʻilo ki he ʻaho ni. Ka ʻikai ʻoku te hanga ʻo fakatonuhia ʻa e ʻuhinga ʻoku totonu ʻoku ke talangataʻa ai ki heʻene fakamatala ko ē ʻoku fai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Koeʻuhi ʻi hoʻomou fai ʻa e ngaahi meʻa ni, ʻa ia ko e lea mai e palōfita ki ai, ʻe ʻikai ikunaʻi ʻa kimoutolu ʻe he ngaahi matapā ʻo heli. ʻIo, pea ʻe fakamovetevetea atu ʻe he ʻEiki ko e ʻOtua ʻa e ngaahi mālohi ʻo e fakapoʻuli kimuʻa ʻiate kimoutolu. Pea pule ke ngalulululu ʻa e ngaahi langi, koeʻuhi ko hoʻomou lelei, pea mo e langilangi ʻo hono huafa. Tau talanoa eni fakakaukau ʻuluaki ki he ʻuhinga ko ia mo hono mahuʻinga ke tau muimui pea talangofua ki he leʻo ʻo e palōfita. ʻOku tau malu fakatuʻasino, fakaʻatamai, fakaeloto, fakapaʻanga, pea mo fakalaumālie ʻi heʻetau muimui ki heʻene ngaahi fakahinohino. Pea toʻo mai leva e talanoa ko ia ʻi he kuonga ʻo Noa, ki he meʻa ko ē naʻe hoko ki he kakai ko eni. ʻOku anga fē ʻEiki e taʻu ʻe 120 ke nau fakatomala ai. Ko e foʻi taimi naʻe anga nautolu. ʻIkai ke fanongo e kakai ia ko eni ki he leʻo e palōfita pe talangofua ki ai. Pea ʻoku ʻomai leva e fakatātā mei he ongo palōfita ʻe ua ʻi he ʻaho ni, meia Nalesoni mo Oakes, ke hoko ia ko e fua tautau ki heʻeta moʻui ʻi he ʻaho ni. ʻOku ta fai nai e ngaahi meʻa ko eni, ʻoku ta talangofua ki he ngaahi meʻa ʻoku koloa mai ʻe he ongo palōfita ko ia ʻo e ʻaho ni? ʻIkai. Kapau leva ʻoku ʻikai ke ta fai, pe te ta talangofua ki ai, pe te ta fakaʻaongaʻi pe ʻahiʻahiʻi, ko e fiemaʻu ia ke ta hanga ʻo ʻahiʻahiʻi, ke ta ʻilo pe ʻoku ʻi ai hano lelei pe ʻikai. ʻE hanga leva ʻeta ʻahiʻahiʻi ʻo fakamoʻoniʻi kia koe pea mo au ʻoku moʻoni e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa e kau palōfita moʻui. Ko e fakakaukau hono ua, ko e fakakaukau fakaʻosi te tau talanoa ki ai he efiafi ni ʻoku pehē: ʻOku tokoni ʻa e ngaahi toukeni mo e ngaahi fakaʻilonga pe fakataipe ke u manatuʻi ʻeku ngaahi fuakava mo e ʻEiki. ʻOmai leva he fakakaukau ko eni ʻa e meʻa ʻe ua. Ko e toukeni pe ko e fakaʻilonga, pea mo e fakataipe. Ke tau mahinoʻi ko e hā koā e meʻa ʻoku ui ko e toukeni pe ko e fakaʻilonga mo e fakataipe. Pea tau toe hanga ʻo ʻiloʻi ʻoku haʻu ʻi he ngaahi meʻa ko eni ʻa e meʻa ʻoku ui ko e fuakava. He ʻikai pehē ke fakahoko ʻa e ngaahi meʻa ko eni ke sio koe ki ai, taʻe ʻi ai ha fuakava ʻe muiaki mai ai, pe naʻe ʻuhinga pea fakavaʻe ai ʻa e fakaʻilonga ko ia ʻoku ke meʻa koe ki ai ʻi he langi, pe ko māmani, pe ko e hā e meʻa ʻoku fakaʻilonga te ke sio ki ai. Pehē Sēnesi vahe 9, veesi 8 ki he 17: Pea te u fokotuʻu ʻeku fuakava mo kimoutolu. Talanoa eni ʻa Sihova kia Noa. Pea ʻe ʻikai toe motuhi ʻa e kakano kotoa pē ʻe he ngaahi vai ʻo ha lōmaki. Pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ha lōmaki ke fakaʻauha ʻa māmani. Pea naʻe pehē ʻe he ʻOtua, ko eni ʻa e fakaʻilonga, ko e fakataipe eni, ʻo e fuakava kuo u fai mo kimoutolu mo e ngaahi meʻa moʻui kotoa pē ʻoku ʻiate kimoutolu, ki he ngaahi toʻu tangata ʻo aʻu ki he ngataʻanga. ʻOku ou ʻai ʻeku ʻumata ʻi he ʻao, pea ʻe fakaʻilongaʻaki ia ʻa e fuakava ʻiate au mo māmani. Ko e foʻi fakaʻilonga ia ʻoku ʻomai ʻa e ʻumata ke fakataipeʻaki ʻa e fuakava mo e fakapapau naʻe fai ʻe he ʻOtua mo Noa, ʻo aʻu mai ki he ngataʻanga ʻo e māmani ko eni, heʻikai te u toe fakaʻauha ʻa e māmani ʻaki ha vai pe ko ha lōmaki. Taimi ʻoku tau sio ai ki he ʻumata ʻi ha ʻaho ʻoku ʻuhoʻuha, ʻoku totonu ke hanga ʻe he foʻi fakaʻilonga ko ia ʻe he ʻumata ʻo fakamanatuʻi kiate koe pea mo au ʻa e fuakava naʻe fai ʻe he ʻOtua pea mo Noa. He ko e fakaʻauha ko eni ko ē ka hoko ki muʻa pea hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku fai ʻaki ia e afi. ʻIkai te fai ʻaki ia ha vai. ʻOsi ia, naʻa ne fuakava ke toe ngāueʻaki e vai. Meʻa kehe te ne fakaʻaongaʻi, ʻa ia ʻoku ne talamai kiate koe pea mo au, ko e afi. Hoko atu e lau veesi 21. Pea ʻi he ʻao ʻo e ʻumata, pea te u mamata ki ai koeʻuhi ke u manatu ki he fuakava taʻengata, ʻa ia naʻa ku fai ki hoʻo tamai ko ʻĪnoke. ʻO ka tauhi ʻe he tangata ʻeku ngaahi fekau kotoa pē, ʻe toe fakafoki mai ʻa Saione ki māmani. ʻA Saione ko eni ko ē naʻe ʻave ko ē ʻa ʻĪnoke mo nautolu. ʻA ia ko e kolo ʻĪnoke, ʻa ia naʻa ku toʻo hake kiate au. Pea ko eni ʻeku fuakava taʻengata, ʻo ka tali ʻe ho hako ʻa e moʻoni, pea hanga hake kiate au, ʻe vakai hifo ʻa Saione, pea ʻe tetetete ʻa e ngaahi langi kotoa ʻi he fiefia, pea ngalulu ʻa māmani ʻi he nēkeneka. Pea naʻe folofola ʻa e ʻOtua kia Noa, ko e fakaʻilonga eni ʻo e fuakava, ʻa ia kuo u fokotuʻu ʻiate au mo koe, maʻa e kakano kotoa pē ʻe ʻi he māmani. Ko e foʻi fuakava ia naʻe fai ʻe he ʻOtua pe Sihova pea mo Noa. Hili ko ia e lōmaki. Pea ʻomai leva e fakaʻilonga ko eni ke fakamanatuʻi ki he loto ʻo e kakai he kuonga ko ia. Mate foki he ilifia, ko e fanongo talanoa ki he lōmaki. Hao pē foki ʻa Noa mo hono mali, mo hono foha ʻe tolu mo honau ngaahi mali. Ko ia pē. Ka naʻa nau fanongo talanoa nautolu he foʻi hisitōlia ko eni. Ka naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo palōmesi ange, heʻikai te ne toe fakahoko ʻa e meʻa tatau. Te tau sio leva ki ha ngaahi fakaʻilonga ʻi he kuonga kimuʻa, pea tau sio ki ha ngaahi fakaʻilonga ʻi he ʻaho ni. Sai, kuo ʻoatu e kamu mo e ʻumata, heʻikai ke u toe lave au ki he ʻumata naʻa tau talanoa ki ai. Te u lave ki he kamu. ʻI he taimi ko ia kuonga ʻĒpalahame, naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova kiate kinautolu, ʻi he fuakava naʻe fai ʻe he ʻOtua mo ʻĒpalahame, ke fakamanatua ki he loto mo e fakakaukau mo e ʻatamai mo e laumālie ʻa e fuakava ko eni, naʻe tuʻutuʻuni ke kamu ʻa e tamasiʻi tangata kotoa pē ʻi he fānau ʻa ʻIsileli. Ko e fakamanatu, tau talanoa eni he meʻa ko ē kuohili. Tau sio leva, ko e hā leva ha faʻahinga fakaʻilonga ia mo ha fakataipe ʻi he ʻaho ni. Te u toʻo mai e ouau ko ia ʻo e papitaiso. Pehē ai, ko e papitaiso mo hono fakataipe. Tā ko e papitaiso, pe ko e ouau ko ia, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo ʻomai ko e fakataipe ia ʻo ha meʻa ʻoku toe loloto ange, pe māʻolunga ange. Kapau te tau vakai pē ki he papitaiso ʻo ngata pē ʻi he meleuku he vai pea ʻalu hake pea tau ō mai, ʻoku ʻikai ke loloto ʻetau sio ke ʻiloʻi ʻa e momona pea mo e mahuʻinga ko ia ʻo e papitaiso. ʻI he ʻaho ni naʻe fai mai e kiʻi sio TV mo e hoa. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi tama hiki pāpela, ʻoku kiʻi tama ʻoku tutuʻu pē hangē pē ko au. Pea ʻoku faʻa ʻalu e kiʻi tama ko eni tokua ki he ngaahi fale fakamāsino. ʻO ne hangē ʻoku ne fakapuli ko e tama fakamaʻa ia ʻo e fale. Pea ʻalu atu ki he kau tama ko eni ʻoku sino lelei, pāpela. Pea nau hanga ʻo nau sio lalo ki he tama. Pehē tokua heʻikai ke ne lava hiki ʻa e mamafa ko ia meʻa hiki ʻoku nau hiki. Nau hanga ʻo lava noa pē he masiʻi ko eni ʻo hiki. Pea pehē mai hoʻo hoa kiate au, Kalafoa, hoʻo sio e hiki pāpela ko eni. Ko e hiki pāpela pē. Ko u talaange, te ke loto pē ke u fakamatalaʻi kia koe ʻuhinga ʻeku sio pe ʻikai? Talamai hoʻo hoa, ʻIo. Ko u talaange, sio ki heni. Ko e ʻuhinga ʻoku ou sio ai ʻeku ako e meʻa ko eni, ke ʻoua naʻa ku sio lalo ki ha taha, koeʻuhi ko hono fōtunga. Ko e meʻa ʻoku ne fakamamafaʻi koe ki hoku loto. ʻOku ʻikai ke u sio ko e ʻuhinga ko e hā e lahi e mamafa meʻa ʻoku nau hiki. Ka ʻoku ou mālieʻia he taimi ʻoku ou sio lalo ai, pea hanga leva he kiʻi tama ko ē ʻo fakafehālakiʻi ʻenau fakakaukau mo e ʻamanaki mo e sio, ʻo ne lava ia ʻo hiki e meʻa ʻikai ke lava ia ʻe nautolu. Talamai hoʻo hoa, mālie tama hoʻo sio. Ko u talaange, ʻoku pehē pē moʻui, ʻikai ke fakangatangata pē he meʻa fakalaumālie mo e ngaahi talanoa e folofola. Tautolu fakaʻaongaʻi ʻetau feohi ko ia ʻi tuʻa. ʻI he pō ʻe taha naʻa ku talanoa mo e kaungā tangata, mahalo pē ki he uike kuo ʻosi. Pea ʻi ai e talanoa mālie naʻe fai ʻe he tama kiate au. Pea taimi naʻa ne fai mai e foʻi fakamatala, naʻe ʻalu fakakaukau ki he lea naʻe fai ʻe ʻEletā ʻOakes, ki he meʻa ʻoku lelei, lelei ange, mo e lelei taha. Ko e foʻi issue pe ko e foʻi meʻa ko ē naʻa ma talanoaʻi maua, ʻoatu e foʻi fakakaukau ʻoku lelei. Hanga he hoku kaungā tangata ko eni ʻo lī mai e foʻi fakakaukau ia ʻoku lelei taha. Pea u foki mai ki ʻapi ni, pea u fakakaukau ki ai he pō ʻoku foki mai, fakakaukau ki ai he ʻaho ʻe taha, pea ma talanoa he ʻaho ʻe taha, pea u fakamālō ange ki hoku kaungā tangata ko eni. Mālō muʻa hoʻo akoʻi au ki he lēsoni mahuʻinga ko ia ʻanepō. Mane ʻohovale e tangata ko ē, ko e hā koā e meʻa naʻa ke ako meia au? Hangē ʻoku ne fakaʻatā mai ke ke ako koā ha meʻa lelei meia au. Pea u hanga ʻo fakamatalaʻi ki ai. ʻUhinga, naʻe ʻikai ke u ako he kumo ke ʻoua te u sio ki ha taha ʻoku ma talanoa pea u sio lalo ki ai. Ko e ngāue ke fakafehuʻi, fakaʻekeʻeke pē meʻa te u ako mei he tokotaha ko ia. Papitaiso pē, ko e papitaiso ko e fakaʻilonga ia ki he ʻOtua, kau ʻāngelo mo hēvani ʻoku ke tukulolo ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e anga leva eni ko ē ʻoku fakafofongaʻi he ngaahi meʻa ko eni, ʻoku nau fakataipe e meʻa ko eni. Taimi ko ē ʻoku fakameleuku ai ko ē he vai, ke ʻalu hifo ki lalo, fakapapauʻi he kau witness, meʻa kotoa pē ʻosi nau puli ki lalo. ʻOua naʻa te ʻasi ha fuʻu fuluʻi ʻulu. Meʻa kotoa pē puli ki lalo. Ko e meʻa eni ne hanga ia ʻo fakafofongaʻi eni. ʻUluaki, fakameleuku ʻi he vai. Ko hono fakataipe ia ʻo e mate mo e tanu ʻo e sino motuʻa, mo e fāʻeleʻi fakalaumālie ki ha moʻui foʻou ʻia Kalaisi. ʻI ai e kaungā tangata ʻe taha naʻe toki papi ni pē, ʻikai ke fuʻu mahalo pē kuo ʻosi ʻena taʻu ʻe fiha mei ai. Pea naʻe fai e tama e talanoa mālie kiate au. Sinaua, taimi ko ē naʻe fakameleukuʻi ai au ʻoku tanu ai. Tanu ai ke puli ʻa tahi fisi motuʻa. Ka ʻi he taimi ko ē naʻa ku makape hake ai mei he vai, ko e tahi fisi foʻou ia, ʻia Sīsū Kalaisi. Naʻa ku fakatumutumu hono hanga he tokotaha papi uli ko eni ʻo ʻiloʻi ʻa e fakataipe ko ia ʻo e meleuku ʻi he vai. Hoko atu e talanoa ko ia ʻetau fakamatala. Ko e vala hina ko ē ʻoku ke tui he tokotaha papi, ko e fakaʻilonga fakamāmani lahi ia ki he maʻa, pea mo hono fufulu ʻetau ngaahi fai angahala ʻi he toto ʻo e Lami, ʻi he feilaulau huhuʻi naʻa ne fakahoko. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tui ia he tokotaha ko ia ʻoku fai papi mo e tama ʻoku papi ha talausese ʻuliʻuli pe ko ha lanu pulū pe ko ha lanu engeenga pe ko ha toe lanu. ʻOku ngāueʻaki e lanu hinehina ke fakataipe, ke fakamanatuʻi ki he tama ko ē ʻoku ne fakahoko e ouau, mo e tama ko ē ʻoku fai ki ai ʻa e ouau. Ko e ʻuhinga e ouau ko eni, ko hono fakataipe, kuo ke fanongo ki he akonaki ʻa e kau faifekau, ki he moʻoni ongoongolelei, pea ke tui, pea ke fakatomala. Kuo lava leva ke ke haʻu ke fakamaʻa koe. Pea ke ʻiloʻi ʻe makatuʻunga ʻa e maʻa hoʻo fai angahala, he meʻa pē taha. Ko e ʻuhinga ko e taʻataʻa ʻo e Lami, ʻi he feilaulau huhuʻi naʻa ne fai. Ko e hilifaki nima ko ia he ongo tangata, kia koe ke ke maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pehē ai. fakataipe ʻa hono maʻu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ko ha fakaʻilonga ia ʻo e fuakava ʻi he vahaʻa ʻo e ʻOtua mo e tokotaha naʻe papitaiso. Ko e ʻuhinga ʻoku hili ai ʻe he ongo tama hona nima kia koe pe toko ua pe toe lahi ange. Nau hanga leva ʻe nautolu ʻo foaki atu kiate koe ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ouau eni hono hoko ʻe tau hoko ki ai ko e sākalamēniti. Pehē ai. ʻOku ngāueʻaki ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi toukeni mo e ngaahi fakaʻilonga ke akoʻi mai ai kiate kitautolu ʻa ʻene ngaahi tefitoʻi moʻoni, maluʻi ʻa e ngaahi meʻa toputapu mei hono lauʻikoviʻi, pea fakahā mai ai ha ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻoku loloto ange kiate kitautolu, kiate kinautolu ʻoku nau ongongofua fakalaumālie. Naʻe ʻi ai foki e fehuʻi naʻe fai ange ʻe he kau ʻaposetolo kia Sīsū Kalaisi taimi naʻa ne ʻi heni ai. Ko e hā e meʻa ʻoku ke ngāueʻaki ai e talanoa fakatātā? Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai te ke tala mai hangatonu ai pē ko e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai? Kae toe fakafou pea ʻomai e talanoa fakatātā. Ko hono ʻuhinga eni ʻoku tau lau ko ē ki he ʻaho ni. ʻOku toki mahino pē ki ha niʻihi ʻoku nau mate, kia kinautolu ʻoku nau ʻosi mateuteu fakalaumālie. Pea ʻoku akoʻi mai e ngaahi talanoa fakatātā mo e ngaahi fakaʻilonga ko eni e ngaahi tefitoʻi moʻoni. Pea lava ke ʻoua ʻiloʻi ʻe he mata ʻo kinautolu ʻoku ʻikai ke nau lava ʻiloʻi hono ʻuhinga, ke nau taukae mo lea kovi mo lauʻikoviʻi e ngaahi fakaʻilonga mo e ngaahi ouau ko ia. Ko e ʻuhinga e talanoa ko ē foʻi konga naʻa ku lau atu. Meʻa eni ʻoku hoko eni. Sākalamēniti. ʻOku hanga ʻe he sākalamēniti ʻo fakamanatuʻi maʻu pē kiate kitautolu ʻi he uike kotoa, ke tau manatuʻi maʻu pē ʻa Sīsū Kalaisi. Fai fakauike eni. Hanga leva he fakakaukau ko eni ʻo ʻomai ʻa e fakamanatu ʻoku tau fai. Ko e mā ko ē ʻoku paki. Ko e fakataipe ia ki he sino ʻo e Fakamoʻui mo e feilaulauʻaki hono sino. Naʻe pehē ʻe Palesiteni Oaks, ʻoku kehekehe e fanga kiʻi meʻi mā. Pea tau takitaha toʻo ia, he ʻoku kehekehe ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau fakatomala mei ai. Fakataipe mā ki he sino ʻo e Fakamoʻui. Pea hanga leva ʻe he kau tama ko eni ʻo maumauʻi e mā paki, ʻo hangē ko hono maumauʻi hono sino ʻi he kolosi. Pea mau ʻomai e fanga kiʻi meʻa ko eni ʻo takitaha, mau ʻai ha kiʻi konga mā naʻa ku fai atu e 40 ʻi he kiʻi tulei ʻe taha. Pea pehē ʻe Oaks, ko e ʻomai ko ē ka ko e, ko e toʻo ko ē kiʻi meʻi mā ko ē ʻoku ke toʻo, ʻoku ne hanga ia ʻo fakafofongaʻi ʻa e ngaahi faingataʻaʻia ko ē ʻoku ke ʻefi holo. ʻA ia naʻa ke ʻalu atu mo ia ki ʻapisiasi. ʻA ia naʻa ke hoko ia ko ē uike ko ia. Ko e fakamatala eni naʻe fai ko ē ʻe Oaks. Hoko atu e talanoa. Ko e vai eni. Fakataipe ki he taʻataʻa naʻe lilingi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, mahino ngofua pē ia. Ko e konga eni naʻa ku mālie ai e tupenu hina. ʻA ia ʻoku ʻufiʻufi ʻa ko e sākalamēniti pehē ai. ʻOku tau vakai ki ai ko e fakamanatu ʻo e telio ʻo e Fakamoʻui, pea ʻi he taimi ʻoku fakatatala ai ʻa e tupenu kae tāpuakiʻi e sākalamēniti, ko e fakamanatu ia ki heʻene toetuʻu. Hanga ʻe he kau ʻĒlone ʻo teuteuʻi ʻa e mā mo e vai pea ʻufiʻufi ʻaki ʻa e tupenu hinehina ko eni. Hangē ko e fakamanatu ia kia koe pea mo au, kapau ko e mā, ko hono sino, ko e vai, ko hono taʻataʻa ia. Ko e taimi eni naʻe telio ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI hono tatala ko ē e tupenu kae fakahoko e tāpuaki, ʻoku fakamanatuʻi ia kiate koe pea mo au naʻe toetuʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne moʻui ʻi heʻene toetuʻu ko ia, pea ʻoku ne kei moʻui pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e kāmeni eni te tau talanoa ki ai. Ko e fakamanatu fakatuʻasino fakaʻaho ʻo e ngaahi fuakava molumalu naʻe fakahoko he temipale. Heʻikai ke u toe lave au ki he kāmeni, ke ʻosi ʻilo ko hono ʻuhinga, pea ke ʻosi meʻa mai pē koe ki he saati, te ke lava pē ʻo mahinoʻi ai. Ko e meʻa eni ʻoku hoko ko e ngaahi fakaʻilonga, pe ko e toukeni mo e hingoa ko ia ʻi he temipale. Heʻikai ke u toe lave au ia ki he ngaahi meʻa ko ia. Mahino pē kātoa hono ʻuhinga. Ko e meʻa pē te u lave au ki ai ʻa e ʻōlita. Pehē fakamatala. Ko e ʻōlita, ko ha fetaulakiʻanga ia ʻi he temipale, ʻa ia ʻoku silaʻi ai ʻa e ngaahi fāmili, pea fakahoko mo e ngaahi fuakava, pea fakafofongaʻi ai ʻa e fehokotaki ʻa langi mo māmani. Ko e te ʻalu ko ē ki he temipale, tā ko e ʻōlita, Ko e feituʻu ʻoku fakafehokotaki ai ʻa langi mo māmani. Pea ʻoku ke ʻilo pē ko e toenga. Te u hoko atu ʻeku fakamatala, ʻoku kiʻi fuoloa, ʻoku kiʻi vave ʻetau taimi. Ko e ngaahi fuakava eni. Manatuʻi naʻa ku lave ʻanenai ʻi he ngaahi ouau pe ko e ngaahi fakaʻilonga, ʻoku ʻuhinga ia ke fakamanatuʻi kiate koe pea mo au ʻa e ngaahi fuakava naʻa ta fakahoko pea mo e ʻOtua. ʻA ia te u talanoa pē ki he ngaahi fuakava pea te u pehē ʻoku tau feʻunga ʻi he efiafi ni. Ngaahi fuakava eni. Ko e taimi ʻoku papitaiso ai koe, ko e ngaahi fuakava eni ke fakahoko. ʻUluaki, te ke toʻo kiate koe ʻa e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ua, te ke manatu maʻu pē kiate ia mo tauhi ʻene ngaahi fekau. Tolu, te ke fua e ngaahi kavenga faingataʻa, ngaahi faingataʻa ʻa e niʻihi kehe, te ke tangi fakataha mo kinautolu ʻoku tangi, pea fakafiemālieʻi kinautolu ʻoku fiemaʻu ʻa e fakafiemālie. Hoko, te ke hoko ko e fakamoʻoni ki he ʻOtua he taimi kotoa pē, pea ʻi he feituʻu kotoa pē. Ko e fuakava ia ʻoku ke fai mo e ʻOtua he taimi ʻoku ke papitaiso ai. Ē? Talamai leva he lēsoni kia tautolu he ʻaho ni. Ko e tāpuaki mo e palōmesi ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻoatu maʻau kapau te ke tauhi e fuakava ko eni. ʻUluaki, te u fakamolemoleʻi ʻa hoʻo ngaahi angahala. Ua, ʻe hoko e Laumālie Māʻoniʻoni ko ho takaua. Tolu, kuo fakatau koe ʻe he ʻOtua, pea ke ke kau ʻi he ʻuluaki toetuʻu. Fā, ko e palōmesi ʻo e moʻui taʻengata. ʻI he ouau, pe ko e tokeni, pe ko e fakaʻilonga ko eni, naʻa tau talanoa ki ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi fuakava ko eni ʻi he ouau ʻo e papitaiso. Hoko, ko e ʻenitaumēniti. Ko e ʻenitaumēniti, ʻoku ʻi ai e foʻi lao kehekehe ʻe nima, fiemaʻu ke tau talangofua ki ai. Ko e lao ʻo e talangofua, ko e lao ʻo e feilaulau, ko e lao ko ia ʻo e ongoongolelei, ko e lao ʻo e angamaʻa, pea mo e lao ko e fakatapui. Ko e ngaahi fuakava ʻoku tau fai ai ʻi he ngaahi lao ko eni, ke tau talangofua ki ai. ʻOku ʻi ai leva pea mo hono palōmesi ʻoʻona ia. Talamai he palōmesi ia, te ne tāpuekina koe ʻa e mālohi fakalangi. ʻIo, ʻoku lahi ange ʻa hoʻo ʻilo fekauʻaki mo ʻene ngaahi taumuʻa, mo e faingamālie ke ke maʻu hoʻo hākeakiʻi. Sila ʻi he temipale. Heʻikai ke u toe lave au ki ai. Tau ʻilo kotoa ʻe tautolu ia ʻa e ngaahi fuakava ʻoku tau fai ai mo hono ngaahi tāpuaki. ʻE kāinga, pea siʻi hono ʻaki lalafu. Tuku muʻa ke hanga ʻo kiʻi fakamāpopo nounou ʻetau fetalanoaʻaki ko ia he pō ni. ʻOmai kia tautolu he laukonga ko ia ʻaho ni, pea u toʻo mai foʻi tefitoʻi moʻoni, tefitoʻi tokāteline ʻe ua, ke tau aleaʻi ia ʻi he efiafi ni. ʻUluaki, ko ʻetau muimui, ke tau fakafanongo pea muimui pea talangofua ki he leʻo ʻo e palōfita, ʻoku ne ʻomai e faʻahinga malu mo e nonga mo e fiemālie ʻi he ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo ʻetau moʻui. Pea tau sio ki he meʻa naʻe hoko he taimi ʻo Noa, pea tau sio ki he fakatokanga kuo ʻomai ʻe Nalesoni mo ʻOakesi ʻi he ʻaho ni. Ko fē ia leva e tuʻunga ʻoku ta ʻi ai? Ta hanga ʻo vakaiʻi ʻeta moʻui ʻi he efiafi ni. Ke ta sio ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke fakalahilahi, ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke fakasiʻisiʻi, ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke fakaleleiʻi, ʻi he ngaahi ʻēlia ko ē naʻe tokanga mai ki ai ʻa e palōfita moʻui. Pea tau talanoa leva ki he mahuʻinga ko ia ʻo e meʻa ʻoku ui ko e tokeni pe ko e fakaʻilonga, pea mo hono fakataipe ko ia kia koe pea mo au. Pea tau ʻiloʻi ʻoku haʻu ia mo e ngaahi fuakava. Pea tau talanoa ki he kamu pea mo e ʻumata ʻi he kuonga ia kimuʻa. Pea tau foki mai leva ʻo lave ki he ngaahi tokeni, mo e ngaahi fakaʻilonga, mo e ngaahi fakataipe, mo e ngaahi fuakava ʻoku ta fakahoko ʻe taua ʻi he ʻaho ni. ʻOku mahuʻinga mālie nai ki heʻeta fakakaukau e ngaahi tokeni, mo e ngaahi fakaʻilonga, mo e ngaahi fakataipe ko eni? ʻOku ta faʻa fakakaukau ki ai, ke hoko ia ko e fakamanatu kia koe pea mo au, ke ta manatuʻi ʻa e fuakava ko ē ʻoku ta fai, mo e hala fononga, hala fuakava ʻoku ta fononga ai. Ko e ngaahi fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu atu ʻi he efiafi ni. ʻOfa pē tokoni ʻa e kiʻi fakakaukau ʻe ua ko eni kia koe pea mo au, ʻi heʻeta feinga ko ia ke ta hanga ʻo hiki hake ʻeta moʻui, ʻo ʻikai ngata pē ʻia taua, ki hota hoa, pea mo e fānau, mo ha niʻihi kehe ʻoku ta feohi mo ia pea ta milimiliuma mo ia ʻi heʻeta fononga ʻi he matelie ko eni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.